ia ko e Sīsū. Ne ui au ki ho huafa. He paea mo e lie ki, he paea mo e liʻekina. Haleluia, haleluia. Pea ka mole siʻeku meʻa kotoa, te ke ui au kia koe Sīsū. Ke ala mai muʻa ho nima. He paea mo e liʻekina. He paea mo e liʻekina. Haleluia, haleluia. Pea ka mole siʻeku meʻa kotoa, te ke ui au kia koe Sīsū. Haleluia, haleluia. Te ke ui au ki ho huafa. Ko koe ko e ʻAlifa ʻOmeka. Ko koe ko e makatuʻunga. Pea ko e fuka koe ʻo e ikuna. ʻAoniu koe he meʻa kotoa. ʻOku moʻoni hoʻo ʻofa. Haleluia, haleluia. ʻOku fakatauʻatāina. Haleluia. Fanongo mai ʻEiki, fanongo mai ki heʻeku tangi ʻa pata mai. Fakamoʻui au ʻEiki Sīsū, ʻi he lahi fau hoʻo ʻofa. Fanongo, fanongo mai ʻEiki, fanongo mai. Haleluia, haleluia. Ki heʻeku tangi ʻa pata mai. Fakamoʻui au ʻEiki Sīsū, ʻi he lahi fau hoʻo ʻofa. Ko koe ko e ʻAlifa ʻOmeka. Ko koe ko e makatuʻunga. Pea ko e fuka koe ʻo e ikuna. ʻAoniu koe he meʻa kotoa. ʻOku moʻoni hoʻo ʻofa. ʻOku fakatau Pea ko e fuka koe ʻo e ikuna. Hauniu koe he meʻa kotoa. ʻOku moʻoni hoʻo ʻofa. ʻOku fakatauʻatāina. ʻOku moʻoni hoʻo ʻofa. ʻOku fakatauʻatāina. ʻOku moʻoni hoʻo ʻofa. ʻOku fakatauʻatāina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be your name. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 Lord Jesus. Jesus. Blessed Jesus. Blessed Jesus. Hallelujah, Lord. Glory, Lord. Bless the Lord, bless the Lord. Jesus. Blessed Jesus. Hallelujah. Blessed Jesus. Hallelujah. Glory, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh Lord, oh Rabos, we will bless your name, oh Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻo tāpuakiʻi e lelei ʻo e meʻa ki ʻolunga ʻi he efiafi. We will always begin with giving thanks and giving praise unto our Heavenly Father. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga ki he moʻui ʻa e tamai ko eni, ka ko ʻene ʻā ʻi he pongipongi ke ʻave fua hono loungutu ʻi he hiva mo e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, pe ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e kiʻi meʻalea mo e tufakanga naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kiate ia, pe ʻoku ne hiva ʻaki pē ʻa hono leʻo. Fāmili, ko e efiafi. Hallelujah. Tau ʻave hotau leʻo, ʻā hake fua hotau loungutu ko e fakamālō mo e fakafetaʻi kia Sihova ʻi he meʻa ʻoku kotoa pē, tau ka hā e meʻa ʻoku tau fou ai. ʻOku kei lelei lahi pē ʻOtua kiate kitautolu. Hallelujah. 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 With my hands lifted up and my mouth filled with praise, with a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. With my hands lifted up. With my hands lifted up. And my mouth filled with praise. With a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. Family, we will still bless thee, O Lord. I will bless thee. I will bless thee, O Lord. Yes, hallelujah. I will bless thee, O Lord. With a heart of thanksgiving, Thank you, Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I will bless thee. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. Hallelujah. With my heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. One more time, one more time. I will bless thee, O Lord. Glory, Lord. I will bless thee, O Lord. Lord. With my heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mau fakamālō ki he ʻAfiona. Jesus, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Mau fakamālō pē ki he ʻAfiona. Jesus, Jesus. Lord God Almighty, mighty are you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Adonai, Sihova Adonai. Mafi, Mafi. Fonu Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi Sīsū. Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Lord. Hallelujah, Lord. Tamai, ko ʻemau lotu ia, mo ʻemau hū ki he ʻAfiona. Mau fakamālō lahi he efiafi fakaʻofoʻofa kuo mau ʻi heni. Hallelujah. ʻE mau ʻoatu ai e hū ʻa e fakafetaʻi, ʻa e fakamālō. Hounga hoʻo ʻofa. Thank you, Jesus. Tamai, ʻoku mau fakamālō, mau fakafetaʻi ai he kelesi ʻoku mau ʻi heni. Jesus. Ko e tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Thank you, Lord. Thank you. Fakatapu ia ʻete feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Jesus. Fakaafeʻi ho Laumālie. Thank you. Tataki e meʻa kotoa pē ke mau fou atu ai ke langilangiʻia e ʻAfiona. Hallelujah. Ko ia ʻemau lotu, mo ʻemau fakamālō, mo ʻemau fakafetaʻi kiate koe he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Yes. Hallelujah. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke ke moʻunga lelei foki ki lalo. Jesus. Hallelujah. Fakafetaʻi. Tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani. Tauhi kuo tau aʻusia ʻa e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni, mo e fakakoloa. Hallelujah. Hallelujah. Kia kitautolu kotoa pē he efiafi ni. Fakapapau lahi ki he paionia. Jesus. Fiefia lahi ke u ʻi heni. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki. He ʻoku talitali fiefia e Palesiteni, pehē ki he kōmiti, ʻoatu ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he fahu, pehē ki he fānau, fakamoʻopuna, pehē ki he tuofefine ko eni. Fakamālō ki he ʻOtua. Sio kiate koe ʻoku ke kei maʻu pē ʻa e mālohi, tangikē. Fakaʻapaʻapa ki he kau faifekau. Fakaʻapaʻapa ki he ongo fāmili. Fakaʻapaʻapa ki he ʻulumotuʻa. Pea mo kimoutolu kotoa ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ke tau fai lotu ʻa e fāmili, fakamanatu ʻa e paionia pe ko e tamai ʻa e ngāue kakai Tonga ʻi Nuʻusila. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko e naʻa ma talanoa pea u toki ʻalu. ʻIa, mahalo ko e taʻu eni ʻe fā pe nima ʻema feohi. Fuʻu close ʻaupito kiate au ʻema feohi. Pea naʻa ma lea te u muʻomuʻa kae muimui ange. Tau tuʻo ua ʻeku tā mai ʻoku ne maʻu ʻa e fokoutua fakasino. Kau tā mai ki ai pea ne tala mai ko eni ʻoku sai te u ʻalu atu he Mōnite ʻe taha. Fakamālō lahi. Pule. Pule ʻOtua he fononga ʻoku tau ʻi ai. Tau fakamālō ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai, tau fakafetaʻi pea tau fakamālō. Hangē ko e meʻa ʻoku ne lave maʻu ki ai, see you later, Sam. Talaange ki he ʻOtua ke ne tāpuekina kimautolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻAnge faingamālie ki he Palesiteni. Hoko atu mo kitautolu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e falelotu Penitekosi eni. Pau pē ki he Penitekosi, tatau pē pe ko e siasi hā ʻoku ke lava mai mei ai. Ko e hū pē falelotu Penitekosi, pe ko e pau ki he Penitekosi. Ko e natula Penitekosi, ko e pehē atu pē fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ke pehē mai, amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sio, sio ki he tau Penitekosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Fakalata, ē? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Tuku pē muʻa ke u puke faingamālie ko eni ke u talitali fiefia e tokotaha kotoa pē. Pea tuku pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Fakatapu hē mo Filakepa, houʻeiki. Pehē foki ʻa Mafua, Toka, Painituʻua, Haʻa Matāpule. Pehē foki he tangataʻeiki sekelitali, ʻoku ne meʻa ʻi he Siasi Saione fakataha pē mo kitautolu, mo haʻa taulaʻeiki, haʻa takilotu. Pea pehē pē foki ki he kāinga kupu fekauʻaki kotokotoa pē, ke tuku ho taimi ka ke meʻa mai he efiafi ni, koeʻuhi ko e mahuʻingaʻia ʻi he meʻa lelei ne fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, fou mai heʻene sevāniti. Pea ko e fakaʻosi foki eni ʻetau fakafāmili ʻa kitautolu. Ko e tuʻunga e failotu, toki kamata e failotu ia, ʻe toki fakahoko atu he ʻulumotuʻa. Pea ko e efiafi ni, ko e efiafi ʻo e fāmili. Pea mahalo pē ko koe ko e fāmili he toto, mahalo pē ko koe ko e fāmili pē ʻi he tuʻunga meʻa fakalaumālie, ka ke fanongo mai. Ne ngaohi ʻe he tangataʻeiki ʻe Toketā Samisoni Lēnati ia koe mo au ke ta taha ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah! Ko e taha ia e meʻa naʻa ku tupu hake pea u ʻiloʻi fakapapau ʻi he mafu ʻo e tamai ko eni, naʻe ʻikai ke toe kehe ha taha ia. Ko e taimi ʻoku feohi ai mo e kau longaʻi fānau, ʻoku hoko pē ko e kiʻi leka. ʻO ne kei fakahoko pē ia ʻulungaanga ko ia ʻo aʻu eni ki he tuʻunga ʻo ʻene feohi mo e fanga mokopuna. ʻOku ou sio mai ʻoku nau fetakai takai holo mo e fanga mokopuna, hangē ʻoku kiʻi fakaoli ia ki he anga ʻeku sio. But that's his character. He had a genuine heart. ʻIkai ko ha taha ia ke toe ʻeti mo toe feinga ke hangē ko hai. Naʻe fiefia pē mo tauʻatāina ʻi he tuʻunga pē ʻoku ne ʻi ai. Pea ko e efiafi ni kiate kitautolu ʻoku makehe. Ko e meʻa naʻa ku fili ai pea u fakapapauʻi heʻeku moʻui ʻi he kamataʻanga e feohiʻanga e efiafi ni, te tau ʻave hotau lelei taha ʻi he hiva mo e fakamālō mo e fakafetaʻi kia Sihova. He ko e moto mo e kaveinga ia ʻa e tamai ko eni. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Pea ko e tāpuaki lahi kiate kitautolu ʻetau ʻunuʻunu mai he efiafi ni. ʻOku fiefia lahi foki e fakatokangaʻi siʻi folau mai tamaioʻeiki. Ko e taha ia e kaungā ngāue fafale ʻaupito ʻaupito ʻo e tangataʻeiki, Faifekau Sione Fineanganofo, ʻa ia naʻa ne toʻo e fatongia fakahoko e lotu kamata kiate kitautolu ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakafiefia ʻaupito kiate au ke u vakai atu ki homou ngaahi fofonga, ko e ngaahi fofonga heni ʻoku mou meʻa ʻi he Saione, fuoloa ʻeku taʻevakai kiate kimoutolu. Ka ʻoku fakafiefia ʻoku fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻe he Tamai. Ke ʻilo ko e fatongia pē ia ʻo e Tamai, ko ʻene fakatahatahaʻi mai e fānau. Haleluia. Pea ʻoku tau fiefia ʻaupito ʻaupito he faingamālie lelei ʻoku tau maʻu he efiafi ni. Pea tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa pē mei ai. Pe ʻoku ke vakai mai he ope, pe ʻoku ke fanongo haku leʻo mei fale ni, pe ʻi mui mei hē, pe ʻoku ke ʻi tuʻa, pe ko fē ha feituʻu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakaaʻu atu kiate koe ʻa e ʻofa, fakavaka atu he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, koeʻuhi pē ko e meʻa lelei ne fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻo tau ʻinasi ai he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻaupito ke u talitali loto vela māfana e taha kotoa. ʻOku ke ʻilo e manatu melie, ko ʻetau talanoa tautolu ia he tukutuku laumea ne tuku mai ʻe he tokotaha ko ia ke ta hoko atu ʻaki ʻa ʻeta fononga. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. ʻOku ʻi ai foki e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau fakakaukau, siʻi siasi longoaʻa. Sai ange longoaʻa he lotu, he longoaʻa he meʻa kehekehe. ʻOua te ke toki ʻalu ʻo longoaʻa he ope, ʻoua te ke toki ʻalu ʻo longoaʻa he peesi ʻa hai mo peesi ʻa hai. Feinga ke longoaʻa ʻi he fale ʻo Sihova. Haleluia. ʻAve ho fua ho loungutu. Hangē ko e Saame naʻa tau hiva ki he efiafi ni. ʻE ʻOtua, ʻoku hounga ʻa hoʻo ʻofa. ʻOku ou fiefia lahi ai he efiafi ni. ʻE talitali fiefia e tokotaha kotoa pē ʻi he kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili ʻoku malava ke tau feohi ʻi hono Saione. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu ke u toe fakalōloa. ʻOku ou fakaʻamu pē manatuʻi pē ʻetau lao, ko ʻetau lao miniti ʻe 5. Pea ʻo kapau naʻa ke ʻosi maʻu faingamālie he pō ko eni ʻe fiha ne ʻosi mai ko eni, kātaki kiʻi tuku kia nautolu ko ē ʻoku teʻeki ai ke maʻu hanau faingamālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pea kapau leva ʻoku ke fakatokangaʻi ko ē naʻe lōloa, ʻoku kei lahi e ngaahi meʻa ʻoku ke manatu melie ai, toki pehē ange ki ʻapi, ke ta tātā pē ange he pāpāhia moʻoni. ʻOku ou fiefia ʻaupito, ʻaupito he efiafi ni. ʻOku ou ʻiloʻi ʻi ai e ngaahi tāpuaki. Ko e ngaahi efiafi ko eni ʻe fanongo ki he ngaahi manatu melie ʻa e kāinga mo e kupu fekauʻaki mo e fāmili, ʻoku hoko ko e fakalotolahi ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku taau pē ia he ko e tamaioʻeiki ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ni, ko e tamaioʻeiki moʻui loto tauʻatāina. ʻIkai ke ngata ai, hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanepō, ko e taha ia e kiʻi mālohinga e tangataʻeiki ko eni, ko e ʻaiʻai hangatonu. Haleluia. Ko e ʻova pē he miniti ʻe 5, ʻosi tuʻu hake pē ʻo pehē mai, lalo. Pea ko hoʻo feʻunga ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he efiafi ni, fāmili, ke tau haʻu, ke tau puke e faingamālie lelei, ke tau feohi ai. It's always so good. If you're a non-Tongan speaker in the house of the Lord, I sincerely welcome you in the name of our Lord Jesus Christ to our final family prayer. Hallelujah. As we come together to celebrate the life of this wonderful pioneer, founder, an apostle, a great warrior for God. He had no fear in his heart. And his life and his ministry testifies to that. Not only he worked in founding the Assemblies of God in Tonga, but also here in New Zealand, the Tongan Assemblies of God in New Zealand, as well as in establishment in Australia, as well as in Hawaii. A man of such influence that I can humbly call my father. And I believe that he is all our father. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko e fakalaumālie, ko e tamai fakalaumālie kiate kitautolu hono kotoa ʻi he efiafi ko eni, pea ko e tāpuaki. Pea manatuʻi hangē ʻi he efiafi ni, toʻotoʻo mai pē ngaahi meʻa mahuʻinga, ngaahi meʻa ko ē ʻoku melie, manatuʻi ko e manatu melie. Toʻotoʻo mai pē melie. ʻOua ʻe toʻo mai fuʻu penuʻi meʻa, toʻo mai meʻa melie. Haleluia. Ke ifo ʻetau vakai ki ai mo tau ʻinasi ai he efiafi ko eni. ʻIkai ke u fakaʻamu ke fakalōloa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau hiva mai e kiʻi Saame, ʻuluaki ko ia ʻoku ne pehē mai e kiʻi Saame, ko e ʻOtua lelei. Haleluia. Haleluia. Kimuʻa ke tau tukuange ke hoko atu leva ʻetau polokalama. Pea ko e hili ange pē tokotaha, kiʻi toʻotoʻo mai. ʻOua te tuku taimi, kiʻi ʻosi pē tokotaha, hoko mai tokotaha. Haleluia. Ko e ʻOtua lelei. Ko e ʻOtua lelei. Ko e ʻOtua lelei. He ʻoku lelei kiate au. Haleluia. Tukuange ʻia Mele Tangikina Mohi, ʻene kamata pea maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Tuʻa ʻofa atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia, ʻēmeni. ʻOku ou fiefia ko e ʻuhinga ko ʻetau maʻu e moʻui ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ko e moʻui pē hotau sino, ka ʻoku moʻui hotau laumālie. Pea ʻoku ou tuʻu he efiafi ni, hūfanga he ngaahi fakatapu kotokotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Telia naʻa ku fakatapu pea tō ha tuʻunga ka ke mamahi mai. Kapau leva ʻe ha meʻa ia ʻe tō, te ke tō ai kae ʻikai ke u manatuʻi, ʻiloʻi ʻoku ou vaivai. He ʻoku ou lahi taha pē au ʻia tautolu kātoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻeku tuʻu pē au he pō ni hangē ko e fakamatala, ko e manatu melie. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā ha toe meʻa ʻe fai. He ʻoku melie pē moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Taumaiā te tau toe tala hake tautolu naʻe fuhu ia pe naʻe kē pe naʻe ʻalu ia ʻo fai ha meʻa pea toki foki mai. ʻIkai. Talu pē ʻemau tupu hake, ko ʻene kole pē ia ki heʻemau tamai. Te u ʻalu. Te u ʻalu. He ʻoku ou ʻi ai he ʻEiki. Naʻe pehē ʻe he fāmili ke haʻu ʻo ʻalu ʻo ngāue ke tokoni. Pea pehē ʻe he tokotaha ʻo ʻalu ʻo ngāue he kuo hela ʻetau tamai he akoʻi kitautolu mo e fakamole paʻanga. Naʻe pau pē hono loto, he ʻikai. Pea naʻe loto lelei ʻemau tangataʻeiki ki ai. Ke tuku ke fai hono loto. Pea naʻa ne fai e meʻa kotoa, totongi e vaka, folau atu ki Fisi ʻo fai e ako, pea ne foki mai ʻo mau hoa. Pea maʻu ai mo e fānau. Kae kehe ʻoku ou hangē ko ʻeku lea, ʻikai te u lava au ʻo fakamatalaʻi ʻa e suka mo e melie ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki naʻe talu pē mei ai ia ʻo aʻu ai pē ki heni pekia ko eni. Teʻeki pē ke ne fai ha meʻa ke kona. Kae fakaʻosiʻosi hono taimi ko au ʻa e vāofi taha mo ia. Pea ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻOtua. Lava ke ne hanga ʻo tuku mai ʻa e koloa lelei, fakaʻosiʻosi ʻa ʻene moʻui. Pea haʻu ʻo talamai ke u haʻu ki heni Kalasoni. Pea u talaange ki ai, ʻalu ē te u nofo pē ʻo lotu, talamai kiate au ke u haʻu, ka meʻa ʻoku hoko ʻoku ma fakataha pē. Naʻa ku pehē au ko au. ʻOku ʻuhinga ki ai. Naʻa ku pehē ko hoku husepāniti. Tā ko ē ko ia ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻene lea ke u haʻu. Sami, ʻalu ā. Neongo e faingataʻa, ka ʻoku ou mahinoʻi ʻoku ʻikai ko e tau fakakakano. Ko e tau ʻoku tau fai kau Kalisitiane mo e kau lotu, ko e tau fakalaumālie. Tau fiu he fuhu ʻi māmani, tau fiu he tau fakakakano. ʻIkai ke tō mai ē, ʻalu atu ē. Ko e ʻaho eni ia ʻo e tau fakalaumālie. Ka ʻoku ke haʻu ke tali ʻa Sīsū, ko e tau fakalaumālie. Ko e kātaki fuoloa, ko e melino, ko e ʻofa. Kae ʻoua kuo hoko ʻene ui hangē ko e meʻa ko eni ʻoku aʻu ki ai. ʻIkai ke u toe fakamatala. ʻOku mau toe toko tolu pē mo hoku tehina siʻisiʻi ʻoku ʻi heni, ko Tapenisi, ko e ui ia ki heʻemau faʻē. Ko hoku hingoa ko e Mehikitanga lahi taha ʻoku fakahingoa ki ai au. Mele Tangikina. ʻOku fonu heni ʻa e fānau ʻa e fanga Mehikitanga. Pea ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou loto māʻulalo ka mou mokosia mai he pō ki he pō. Fetongi. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē. Lata. Pehē foki kia Sela, ʻoku ʻikai ke ne lava mai. Mālō hoʻomou kātaki he momoko, koeʻuhi pē ko e ʻofa. He ko e ʻofa ʻoku māfana pē ʻi he taimi momoko. Ko e ʻofa ʻoku mākona pē he taimi ʻoku hala he meʻakai. Ko e ʻofa ʻoku kātaki fuoloa. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ke aʻu ki ai. Siasi mo e fāmili. Kuo ʻalu ʻa Sami, ka ʻoku tukufakaholo hono leʻo. Ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakamālō atu. Ko ʻene ʻalu ē, tuku ā e fuhu ia mo ha toe meʻa kehe. Tau melino ā. Ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻoku taha pē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ua. Pea kuo ongo mai hono leʻo, fesi ai hotau loto. Kae tuku ke ʻa e ʻOtua, kae hā ki māmani hono fua. Kuo ʻofa atu ki he fofonga kotoa pē. Kāinga ʻeiki ʻemau tamai. Fāmili ʻeku faʻē. Mou meʻa mai pē. ʻOku ʻi heni e ongo fānau ko eni ʻemau faʻē tangata siʻisiʻi. Naʻe ʻalu atu pē ʻa Sami ʻo talaange ki ai, te ke tali pē ʻa Sīsū he ʻaho ni. Lolotonga ia ʻoku siasi Māmonga ia. Naʻe ʻio ai pē hangē ko e lau ʻa Sitīvi. Siʻi ʻio ai pē tangataʻeiki. Toʻo mai ai pē ʻo ʻave ki he lotu ki Nukuʻalofa, Panitange. Puke moʻui. Tauhi atu e faʻē tangata, kuo moʻui ia. Pea mei he talu ko ē ki he ʻaho naʻe pekia ai, naʻe pekia pē ʻi he ʻEiki. Pea u koloaʻia ʻeku moʻui ʻaʻaku, ʻikai ke u toe ʻi ai ha meʻa te u toe fiemaʻu ke u fakamatalaʻi atu. ʻOku ʻi heni mo e fāmili ʻeku faʻē. ʻOku ʻi heni e tokoua lahi ʻemau tamai, ʻene fānau. ʻA ko lotu kae ʻumaʻā ʻofaʻanga mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. Pea ʻoku ʻi heni mo e fāmili kehekehe. ʻOku nau ʻakolo mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko ʻemau tamai, ko hono tupuʻanga ē ko Samisoni Moala. Pea ko hono māhanga, ko Lēmeki naʻe ʻave ia ki Felemea ʻe Filakepa, ke ʻalu ʻo fakatupu ʻa Felemea. He naʻe vahe ʻe he tuʻi ʻoku lolotonga vaoa pē ʻa Haveluia mo Felemea. Ko e ongo kiʻi tofiʻa siʻisiʻi taha eni naʻe ʻange kia Filakepa. Pea ne toʻo ē ʻave ki hē, toʻo ē ʻave ki hē. Pea maʻu hoa Samisoni mo e tuofefine ʻo nuku ki Kolonga ʻo fakatupu ai e fānau ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke mau fiemaʻu ʻe mautolu ʻa e lau e ʻeiki ʻi māmani. Mālō ʻaupito pē. Ka ko e ʻEiki ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku hāʻele mai ia ko e sevāniti, ko e ʻEiki ia ʻoku tau tauhi. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻeiki, hoko ko e sevāniti. Ka ʻoku ke loto ko e tokotaha ko ē ke ke lahi, ʻalu ki lalo. Ka ʻoku ke loto ke ke lahi he siasi, sevāniti. Ko hai ia te ne toe fakatataua ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki? Ka naʻe haʻu pē ke sevāniti ʻo aʻu ki he mate. Ko e mate he kolosi. Ko e tau mate he fua e kolosi. Pea ka tau mate maumau taimi pea tuku ai e lotu mo e taʻeʻaonga. Fua e kolosi, pea ke muimui ki he ʻEiki. Kae ʻoua kuo hoko mai ʻene ui, ko ia. ʻIkai ke te talaloto he fuʻu lahi. Ko e ʻofa atu ki he fofonga kotoa pē, ko e fakaafeʻi ʻa Kamipeli Taufa, kātaki ʻo meʻa mai. Faifekau, ke haʻatā ʻeku hiva, ka ma hiva. Fakaʻosi ia ʻeku talaloto, koeʻuhi kae nounou. Ko e ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko e ʻatā kae ke siʻi mahinoʻi haʻu pē ke ta feʻiloaki. Kole pē kia Kamipeli, ke ʻalu ʻo kole atu ki he tamasiʻi ko ē, ke ʻomai ʻene meʻalea, ke tātā mai ai. ʻAlu ki ai. ʻAlu ki ai. Tuʻu ai ʻo tā meʻalea ko ia. Tuʻu ai. Tuʻu ai. Ko ia. Ko hā. ʻAla muʻa ka meʻalea Kamipeli ke u fiefia. Vave Kamipeli. Ko e motuʻa ko ē, ko e lahi taha ʻene faʻē, ʻene kui. Ko ʻene kui ko e fefine ko Mele Kamipeli, naʻe maʻu hoa ai mo e faifekau ʻiloa he Uēsiliana, ko Kamipeli Taufa. ʻO ne fanauʻi ʻe ia ʻa Talia, maʻu ai e tamasiʻi ko eni, mo Penisimani. Pea toki hoko kia Mele Pulupaki naʻe mali mo Moniati, pea fika tolu ʻeku faʻē. Ka naʻe lahi taha pē ʻeku faʻē he fānau kotoa ki lalo. Ka ko ia ʻoku ou fiefia lahi ke fai e hiva. Nisi, ko e hā, te u ʻalu ʻo nofo, sai. Tali mai ena ko e ʻosi pē ʻeku ʻalu atu. ʻOfa atu Sione Fineanganofo. Tā mai ē, pea ke hua mai ʻetau hiva. Ia, spin ball. Tau hiva. ʻO talaki ʻa e kosipeli ki he ngaahi kakai kotoa ʻo māmani. Ke talangofua kakato ki ai. ʻAlu ʻa koe kuo lava. Ka ke ʻuluaki tala pē ʻi ʻapi. Te u fakahā atu ʻi heʻeku lea, pea ke talanoa fanongonongo ki he kakai kotoa ʻa e talafunga ʻi he pōpoa ki ʻofa. ʻE tuʻunga ʻi he ʻaho. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻAho kukui. ʻE tuʻunga ʻi he ʻaho kufili. Tokolahi e kakai ʻo e Kaleliti, ka ko hai au ke u pole taki ʻi he kolosi. Talaʻi ʻapi ke ʻilo ʻe hoku fāmili, pea fakamoʻoni kau kai he ʻotu muli. Ko talitēkeʻi ʻa e fakatau ele ʻa e fili. ʻE umuimu. Fakafetaʻi. ʻO fononga ʻi he tui. Haleluia. Haʻu ke takau ki heʻene misiona. Haʻu ke takau ʻi heʻene misiona. Kumi Laumālie ki hono puleʻanga. Kuo pau e fepaki mo e faingataʻa. Kuo pau e fepaki mo e faingataʻa. Sio fakamamaʻu ki he fuka ikuna. Sio fakamamaʻu ki he fuka ʻo e ikuna. Ne tuʻunga ʻi he ʻaho. Aʻusia ko e Saame pea ke fanongo, pea ke ʻalu. Ne tuʻunga ʻi he ʻaho. Tokolahi e kakai mo e talēniti. Tokolahi e kakai mo e talēniti. Ka ko hai au ke u pole taki ʻa e kolosi. Fakatulou atu. Pea u kole ke u fakamalumalu ʻi he fā papa kuo ʻosi hono aofaki pea mei muʻa ni. ʻOku ou kole ʻa e faingamālie ko eni ko e ngaahi, ko e kiʻi taimi faingamālie kuo fai e kau vaka mai pea mei he Kolomuʻa. Hangē pē ko e fakafeʻiloaki kuo fai ʻe he faʻē ko eni. Ko e fānau kimaua ʻa e faʻētangata Sisita ʻo e pekia. Lahi taha, faʻē Petiola. Pea ko e siʻisiʻi taha e tamaiki tangata ʻemau tamai ko Makatoa. Pea lahi taha e fānau, fika ua ʻoku ʻi ʻAositelēlia, pea ko e siʻisiʻi ʻoku fakahingoa pē ʻi Fineʻeiki ko Tapenisi. ʻOange e faingamālie Pascal pea te u toki hoko atu. Miniti pē 5. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻĒmeni. Ko hoku hingoa ko Tapenisi ʻUnufe Tuifua. Ko e taʻahine siʻisiʻi ia ʻo e faʻētangata siʻisiʻi taha ʻo Sami Lēnati, ʻa ia ko Tēvita Makatoa Lolopaongo ʻUnufe. Kuo ne mamaʻo atu. Ko kimautolu hangē pē naʻe fakalea ki ai ʻa e tuongaʻane, mau toko tolu. Ko e lahi taha pē eni, fika ua ʻoku ne fakapaea atu ʻi ʻAositelēlia, pea ko e siʻisiʻi taha pē au. Pea ko ʻeku tuʻu ʻi he efiafi ko eni, ke fai pē ha kiʻi vahevahe nounou ko e manatu ʻofa ki he tangataʻeiki Palesiteni Sami Lēnati. Kei moʻui ʻemau tamai, ko e ʻalu ange maʻu pē ʻa Sami ki Tonga, ko e feinga pē ke aʻu ange ki ʻapi ki he tangataʻeiki ʻo ʻeva ange ki ai. Mahalo pē ko e ʻuhinga ko e fāmili, ka naʻe toe mahulu ange ko e ʻuhinga ko ʻene feinga ke haofaki ʻa e laumālie tangataʻeiki ki he puleʻanga langi. Pea ko e hā e kiʻi taimi naʻe ʻeva ange ai ʻa Sami ki Tonga. Naʻa ne kumi taimi pē, kumi faingamālie pē, ke aʻu ange ki homau ʻapi. Fele pē fāmili, ka naʻa ne fekumi ange pē ki homau tamai. Ke fai ʻena lotu, fai ʻena vahevahe, ko ʻene feinga ke ne tali e ʻEiki ki heʻene moʻui. Tamasiʻi Sami Lēnati, mālō loa, kuo lava hoʻo ngāue. Kuo ke lava ʻa e fakapuepue. Pea ko e ola kimautolu hoʻo ngāue. Naʻe ʻikai ke ke lau ʻa hoʻo femoʻuekina. Naʻe ʻikai ke ke lau hoʻo helaʻia. Pea naʻe ʻikai ke ke lau ʻa hoʻo ʻEiki ʻiate kimautolu. Ka naʻa ke kumi ange pē ko e ʻofa ʻi homau ngaahi laumālie. Mālō loa, Sami Lēnati. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Puli atu ʻeku tamai, mālō loa ʻeku tangataʻeiki 2012, kuo ne tali e ʻEiki ki heʻene moʻui. Mālō loa atu mo ʻemau faʻē 2023, kuo ne tali e ʻEiki ki heʻene moʻui. Pea kuo haʻu eni mo e fāmili ʻeku faʻē ki he ʻEiki. Ko e ola ia mo e ngāue ʻa e tamasiʻi ko eni ko Sami Lēnati. ʻOku ou salute atu kiate koe Sami. Mālō e tataki. Mālō e ʻofa. ʻOku mau lave ai homau kiʻi fāmili masiva. Heʻikai ke ngalo hoʻo tōʻonga. Heʻikai ke ngalo hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. Te u ngata ā hē, kae ʻoange taimi ki he tuongaʻane ke ne hoko atu. Mālō. Mālō. Ko hoku hingoa ko Tolifa ʻIonelua ʻOlotomua Semisi Kuki Kengikei mo Loka ʻUnufe. Ko e fakahingoa Huepetiola pea naʻe ngaohi pē au ko e siʻisiʻi taha ʻo e fānau ko eni. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki, ʻe ʻi ai ha fānau ʻeku tamai naʻe toki mali ʻeku tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki ko e taʻu 60 ʻeku tangataʻeiki. Taʻu 18 ʻeku fineʻeiki. Naʻe hoko pē fānau ko eni, ko e fānau ia ʻeku tamai. Teʻeki ke ne mali. Naʻe fōtua pē ʻi Tofoa. Ko e ʻio, ko e ʻisa, ʻa Petiola ki he fānau ko eni. Ko e talanoa ia ʻeku tamai naʻe lele pē. Taimi ko ē naʻa mau hoko mai ai ki māmani ko eni, fānauʻi kimautolu taimi naʻe mau hoa ai ʻeku tamai mo e fineʻeiki. Naʻe hanga ʻe Petiola ʻo ʻave au ʻo ngaohi au. Pea ko ia naʻa ne hanga ʻo fakahingoa au. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku fuʻu vā ke u, ko e ngaahi naʻa ku kei siʻi. Kae kehe hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe he tuofefine. Ko kimautolu naʻa mau tupu hake ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOsi pē mei ai pē ako māʻolunga Liahona, 2008 ko e teuteu ʻalu ngāue fakafaifekau. Naʻe ʻikai ko e toki ʻalu ange tangataʻeiki. Naʻe tuʻu ʻo fiha pē ʻene ʻeva ange tangataʻeiki ki Tonga, ʻoku ou kei ako. Mau ʻalu ai ki Nukuʻalofa, ʻeva ki he lotu. Pea ko e taha ia ʻene lea naʻe ʻomai kiate au, ʻo ʻoange ki heʻeku tangataʻeiki, pea mo ʻeku fineʻeiki. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga, ko e siasi ko e fili ʻaʻau. Ka ko e vā pea mo e ʻOtua, ko e tali ʻa Sīsū Kalaisi ko e meʻa mahuʻinga ai. 2009 naʻa ku fai e laka ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi. Kumi atu ki Fatai 2010 naʻe lele ai e konifelenisi ʻo ma feʻiloaki pea mo Same. Pea ko e lea ʻa e tamai ko eni kiate au, naʻa ne pehē mai kiate au, Tehina, welcome to the family of God. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e tuofefine ʻa Tangikina, ne ʻave au ki he puke moʻui, ʻo nofo ʻi he puke moʻui, ʻo fai pē mei he lalanga ʻo e moʻui. ʻOku ou tui ko e ʻaho ko eni ʻoku ou tuʻu pea ʻoku ou fakafetaʻi pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua. Ko e ngaahi tenga naʻe funga ngaahi pulopula naʻe fai ʻaki hono lalanga ʻo e moʻui. ʻO aʻu ai ki ha tuʻunga pehē ni he ʻaho ko eni. ʻAlu ʻo fai e ngāue, folau atu he ngaahi fonua ʻi he ʻotu motu Pasifiki, aʻu mai eni ki Nuʻusila. Mālōlō e tangataʻeiki, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻeku tuofefine 2012. Hanga ʻe Lāsone ʻo ʻomai au he 2013 ki heni. Ma feʻiloaki ai pea mo e tangataʻeiki heni he 2013. Pea mo Same Lenati pea ma fakaʻuli. Pea ko ʻene meʻa pē naʻa ne talamai ko eni. ʻUluaki, ʻosi maʻu ʻa Sīsū. Ua, ʻai ʻeta meʻa ke. Pea ʻoku ʻikai ke mahino kiate au pe ko e hā ʻene ʻuhinga. Aʻu eni ki he ʻaho ni kuo hola e tangata, ʻoku teʻeki ke lava ʻema meʻa naʻa ne fakakaukau ki ai. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻe vave ni pē Same, vave ni pē meʻa ko ē naʻa ke hohaʻa ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e talanoa melie ia pea mo e tāpuaki ia ʻo e feohi e ʻaho ko eni. ʻE lea e tamai ko eni kiate au, Faʻonelua. Mahuʻinga pē ʻeta toto, ka ʻoku toe mahulu ange ʻeta hoko taha ʻi he fāmili ʻo e ʻEiki. Ko e fakapapauʻi ʻa hota vā pea mo e ʻOtua, pea mo hota hala ki he moʻui taʻengata. Samisoni, ʻoku ou salute atu kiate koe, kuo mole e tamai pea mo e faʻē. Ka naʻa ke hoko pē ko e tamai, neongo ko e tehina au kiate koe. Ngaahi talaifale pea mo e ngaahi akonaki kotoa pē, ngaahi vahaʻa taimi kotoa pē. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou haʻu ai ki heni, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Same ʻo lau hono tuʻunga. Ko e foha ia, ko e foha ʻi Mekitanga. ʻOku ou haʻu maʻu pē au ki heni ʻoku ou faʻiteliha pē au ʻi he meʻa ʻa Same ʻoku ne maʻu. Meʻa kotoa pē ʻoku ne maʻu, ʻoku ne vahevahe, ʻoku ne fufū mai kiate au. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOfa atu, ʻofa atu Lāsone pea pehē foki ki he toenga fānau, Uili, Charles, Chris, ʻIoita. Toenga fakamakapuna. ʻOfa atu ki he mata. Kina pea pehē foki kia Penisi. Tau fiefia pē. He ʻoku tau maʻu ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Meʻa ia ʻa Sīsū, pea mei heʻene folofola ke fakaʻosi ʻaki. ʻOua naʻa mamahi, pea ʻoua naʻa puputuʻu homou loto. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻeku ngaahi potu. Haleluia. Te u ʻalu, te u teuteu ʻa e fale pea mo kimoutolu. Pea ʻoku ou tui ko e fekau ia ʻoku ne tuku mai kitautolu he ngāue naʻe fai ʻe Same Lenati. Ko e ʻapi ʻoku teuteu ʻe he Tamai, ʻoku ne talitali mai maʻa kitautolu. Tuku muʻa ke langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ngāue ʻoku tau fai, pea mo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki. ʻOfa atu, leveleva e malanga. Mālō ʻaupito, Faʻa. Pea ʻoku tau kamata pē ʻo lele kulokula. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko falelotu ʻoku lele lanu mata, ʻikai ke lele kulokula falelotu. Praise the Lord. Tau fiefia ʻaupito ʻaupito ʻi he efiafi ko eni. Ko e manatu melie ʻikai ke ngata pē ai ʻi he tuʻunga e tuofefine, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, he ko e tamaioʻeiki ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ni. Ko e tamaioʻeiki ʻofa ʻi hono fanga tuofāfine, pea ʻikai ke ngata ai, ʻofa ʻi he fāmili. Ko e meʻa ʻoku lave ki ai e tamaioʻeiki ko eni, ka ko e tāpuaki lahi naʻe ʻikai ke lau tuʻunga ia. Naʻe ʻofa pē ia ʻo tatau pē ki he tokotaha kotoa pē. Pea ko e fakakoloa lahi ia ʻoku tau ako kotoa pē mei ai. It is a great joy and it's a great privilege for us to be in the house of the Lord this afternoon, this evening, with important people. Hallelujah. They were important part of the ministry, as well as involved with Mom and also Dad, not just a year or two, but well over 20 odd years of standing together. So it is a joy for me to welcome you, sir, Reverend Pastor Friday, and thank you for being here tonight. It is a great privilege for us that you have taken the time to be with us in our family prayer for this wonderful papa of ours. I believe that he had a great influence on your life, as well as your family, as well as the ministry overall since day one. This is a wonderful teacher, a preacher, a pastor, a servant of the Lord. And it is a joy for us to have him here. This is our African family. Hallelujah. See, you didn't know Sami had African blood. Huh? Hallelujah. But it is a joy for us. And tonight I want to give this opportunity to Reverend Friday Fumbiwa to just share what God has laid within his heart in regards to the influence and the touch of our wonderful pioneer, our apostle, that we simply call Papa Sami, here with us. How about I'll put our hands together and let's welcome him, Reverend Pastor Friday. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Good evening, everybody. Mālō e tau maʻu ʻa e efiafi ko eni. My sincere condolences to the Elenati family and indeed the Tongan AOG worldwide. ʻOku ne fakahoko mai foki ʻa e fekaungamamahi ki he fāmili Elenati, pea pehē foki ki he Siasi Fakapenitekosi fakaemāmani lahi. I would like to say mālō ʻaupito for giving me an opportunity to share a few words with you tonight. Ne fie fakahoko pē kiate kitautolu ʻa e fakamālō ko e maʻu e faingamālie ke ne vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ni. I am an African, but I've got some Tongan blood. Ko e ʻAfilika foki au, ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga totoʻi Tonga ʻiate au. All right, I've got some Tongan blood, just as Papa Sami had some African blood. ʻO hangē pē foki ko ia naʻa tau lave ki ai, Faifekau Sami. If you doubt me, you should just hear this president play some African music. Kapau ʻoku ke veiveiua ke fanongo, ʻoku fakatāʻaki ʻe he palesiteni e ngaahi hiva fakaʻafilika. So I'm here with one of our pastors, Pastor Sam, and we are here to represent the El Shaddai Worship Center. Heni foki pea mo e taha ʻenau kau faifekau, ke fakafofonga kiate kitautolu ʻa honau kāingalotu, El Shaddai. Reverend Doctor Sam and Pastor Mele, may their souls rest in peace. We come a long way. Ko e toketā ni foki, Samisoni Lenati, pea mo hono hoa, Faifekau Mele, kuo mālōlō atu hona laumālie, ka ko e taimi lahi naʻe fai mai e feohi. At one point, Reverend Mele and I were in the same Bible school. Naʻe ʻi ai e taimi ʻe taha, ko ia pea mo Faifekau Mele, naʻa na ʻi he ʻapiako Tohi Tapu tatau. And we all looked up to Papa Sami for some guidance. Pea naʻa nau ʻamanaki lelei ki he Faifekau Sami. Several times, Reverend Lawrence came with the worship team from here to our church. Lahi e ngaahi taimi naʻe lava ange ai ʻa e palesiteni pea mo e team worship ki honau siasi. And that was only possible because our father released them to come and minister. Ka naʻe malava pē ia, ko e ʻuhinga ko e hanga heʻetau tamai ko eni ʻo fakaʻatā kinautolu ke nau mai ʻo ngāue ki he kosipeli. So tonight we are celebrating a man who had the kingdom heart. Ko e pō ni ʻoku tau fakafiefiaʻi e tangata naʻe ʻi ai e faʻahinga loto ʻiate ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He did not see the Tongans or the Africans, he just saw the kingdom of God. Naʻe ʻikai ke vakai ia ko e Tonga, pe ko e ʻAfilika, naʻa ne sio pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. So I'm here tonight to celebrate this life well lived with you. ʻOku ou ʻi heni he pō ni ke tau fakafiefiaʻi ʻa e moʻui ko eni, naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e moʻui ki he ʻEiki mo kitautolu. So I am here as part of your family. ʻOku ou ʻi heni ko e taha pē kitautolu ʻo e fāmili. Amen. So I just want to share very briefly, Reverend, if you don't mind, sir, and then I'll be seated. Because in Africa, we don't use the clock, we use the sun. Yeah. So it's from the rising of the sun to the going down. Vavahe nounou pē mo kitautolu he ʻaho ni, ʻAfilika ʻoku ʻikai mongaki e uasi, mongaki mo tau ʻa e laʻā. And I've been watching these services, by the way, every evening. Maʻu foki e efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e fakatahaʻanga ʻo e efiafi ni. And I know that you take quite a while. Ko ia ʻoku lava pē kuo kiʻi maʻu lōloa. So let's break the night together. Ē, tau maʻu fakataha he pō ni. Amen. So Joshua chapter number 1, and I read from verse 1 to 7. Sōsiua ko e vahe ko hono ʻuluaki, te ne lau kiate kitautolu e veesi ʻuluaki ki he veesi ko hono 7. The Bible says, "After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun." Pea hili ʻa e pekia ʻa Mōsese, ko e tamaioʻeiki ʻa Sihova, naʻe hoko ʻo pehē ʻa e folofola ʻa Sihova kia Siosiua, ko e foha ʻo Nuni. Verse 2 says, "Moses, my servant, is dead." Veesi 2, pehē mai kuo pekia ʻa e tamaioʻeiki ko Mōsese. "Therefore arise and go over the Jordan, Ko ia ke ke tuʻu hake, mo ke ʻalu hake ki he kauvai ʻe taha ʻo Sioatani. you and all these people, ʻA koe mo e kakai ni kotoa pē. to the land which I am giving you, Ki he fonua ʻa ia ʻoku ou foaki kiate kinautolu. the children of Israel. ʻIo ki he fānau ʻo ʻIsileli. And every place that the sole of your foot shall tread upon, I have given it to you. Potu kotoa pē ʻe tuʻu ai ho vaʻe, ko ia kuo u foaki ia kiate kimoutolu. As I said to Moses, ʻO hangē ko ʻeku tala kia Mōsese. from the wilderness Mei he ngaahi vaitafe. and this Lebanon, as far as the great river, Mei he toafa mo Lepanoni, ʻio ʻo aʻu ki he ngaahi vaitafe lahi. the river Euphrates, Ko e vaitafe ʻo ʻIufaletesi. all the land of the Hittites, Fonua kotoa pē ʻo e kakai and to the great Red Sea, ʻO aʻu atu ki he Tahi Lahi. towards the going down of the sun, ʻO aʻu atu ki he tōʻanga ʻo e laʻā. shall be your territory. Ko homou potu ia. No man shall be able to stand before you ʻIkai ha tangata te ne fakatuʻu ʻi ho ʻao. all the days of your life. ʻI he ngaahi ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui. As I was with Moses, ʻO hangē ko ia ʻoku ʻia Mōsese. so I will be with you. ʻE pehē pē ʻeku ʻiate koe. I will never leave you ʻIkai te u fakatuʻutuʻu koe. nor forsake you. Pe siʻaki koe. Be strong Ke ke mālohi. and of good courage. Mo ke loto toʻa. Ladies and gentlemen, these are the words of God himself. Ko e folofola tonu foki ena ʻa e ʻOtua. And he was speaking to the people of Israel. Pea naʻa ne folofola ki he kakai ko ia ʻo ʻIsileli. And he was particularly addressing Joshua. Ka naʻa ne fakatefito ʻa ʻene folofola kia Siosiua. And now listen to the words of the Lord. He says, "Moses, my servant, is dead." Fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko Mōsese eni ko ʻeku sevāniti. Then God says, "Therefore arise Kuo mālōlō ko ia, tuʻu hake. and go over the Jordan." Pea ke ʻalu atu ki Sioatani. The reason is because Moses was the pioneer. Ko hono ʻuhinga ko Mōsese ko e paionia. He was the deliverer Ko ia e tokotaha naʻa ne fakatauʻatāina. of the people of Israel from Egypt, ʻA e kakai ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite. the land of captivity, Ko e fonua ia ʻo e nofo pōpula. taking them to the promised land. ʻO ʻomai kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. And as I was reading this passage in my office this afternoon, ʻI heʻeku lau ʻa e folofola ko eni ʻi hoku ʻōfisi ʻaneefiafi. the Lord was highlighting that Doctor Samisoni was the Moses. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kiate au ko Toketā Samisoni ko Mōsese ia. And I was in Australia when I learnt that he had passed on. Naʻa ku ʻi ʻAositelēlia foki, ʻi heʻeku ʻilo kuo hiki atu ia. I was sad because I knew he was not an old man. Naʻa ne ʻiloʻi foki he tuʻunga ko eni, pehē ke fuʻu matuʻotuʻa ʻaupito. He was only short of 77, am I right? 77. Naʻe toki hoko pē hono taʻu 77. 77. Taʻu 77. And I looked at that number. Seven represents complete order. Naʻa ne vakai ki he fika fitu, ko e fika ia ʻo e kakato. And two sevens means he has completed completely. Ko e fitu ʻe ua, ʻoku ne tala mai kuo kakato ʻaupito. It means he has finished the race. Ko ia ʻoku ʻuhinga ai kiate kitautolu kuo ne lavaʻi ʻe ia e fakapuepue. So when Moses died, people were uncertain. Ko ia, ʻi he pekia ko ia ʻa Mōsese, naʻe hangē ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he kakai ha fiemālie. Because they had not yet crossed the Jordan River. He ko hono ʻuhinga teʻeki ai ke nau kolosi ʻi he vai ʻo Sioatani. They had not yet reached the promised land. Naʻe teʻeki ai ke nau aʻu kinautolu ki he fonua talaʻofa. And somehow that's the feeling we feel. Pea hangē nai ko e ongo ia ʻoku tau ongoʻi. Our pioneer has gone. Ko ʻetau paionia eni kuo ne hiki atu. But God is saying, "Arise." ʻOku tala mai ʻe he ʻOtua, tuʻu hake. Now arise. He says, "Therefore arise." Ko ia, tuʻu hake. Why? Because when somebody who is a pioneer died, people sit down. Ko hono ʻuhinga, kuo ʻi ai ha taha hangē ha paionia kuo mālōlō. They have a sense of failure. Kuo tangutu e kakai ki lalo hangē kuo tō. They have a sense of defeat. Hangē kuo ikunaʻi kinautolu. Some can even give up. ʻI ai e faʻahinga hangē nai kuo nau foʻi. Because they think our hope is gone. Hangē kuo nau ʻamanaki kuo mole. The man we looked up to is now no more. Ko e tangata eni naʻa tau sio māʻolunga ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai. But I believe God is saying, "Arise." Ka ʻoku ou tui, folofola mai ʻOtua. I have raised a Joshua. Ke tau tuʻu hake, kuo u hiki hake ʻa Siosiua. And I'm glad Pea ʻoku ou fiefia. that this man is a Joshua. Ko e tangata ko eni ko Siosiua ia. I'm glad that this man is an Elisha. Fakamālō ki he ʻOtua ko ʻIlaisa. Elisha did twice what Elijah did. Naʻe liunga ua e meʻa naʻe fai ʻe ʻIlaisa, he meʻa naʻe fai ʻe ʻIlaisia. So God is saying, "My servant Moses." Ko e folofola mai ʻOtua ko ʻeku tamaioʻeiki ko Mōsese. Listen. God could have just said, "Hey, Moses is dead." Naʻe malava pē ke pehē mai pē ʻOtua, Mōsese kuo mate. But he says, "My servant." Ka naʻa ne pehē ko ʻeku tamaioʻeiki. It is an emphasis of ownership. Ko e faʻahinga fakamamafa ia. He's simply saying, "Israel, you loved Moses. Naʻe talaange ko ia ʻIsileli, mou ʻofa kia Mōsese. But I, the Lord, loved my Moses more than you." Ka ko ʻeku ʻofa ko ia ki heʻeku Mōsese, Because he was my servant. He ko hono ʻuhinga ko ʻeku tamaioʻeiki ʻaʻaku. And all of you that are here loved Reverend Doctor Samisoni. Tautolu kotoa ko eni naʻa tau ʻofa ʻi he Toketā Samisoni. I loved the old man. I really loved him. ʻOfa lahi ʻaupito au ai. He was a man of few words. Ko e tangata ia, But every word that came out of his mouth was a word of uplifting. Ka ko e lea kotoa pē ʻoku ʻomi mei hono ngutu fakatapu ko e lea ʻo hiki hake. But I believe that the Lord himself loved him more than we did. Ka ʻoku ou tui ʻoku lahi ange ʻofa e ʻOtua ʻiate ia he ʻetau ʻofa kiate ia. So God is saying, "He is my servant." Ko ia, ʻoku folofola mai ʻOtua ko ʻeku tamaioʻeiki ia. And I believe that on that day when he suddenly transitioned into heaven, Pea ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ko ia, ʻi he fakafokifā ange pē ʻa ʻene liliu ko ia ʻo aʻu ki hēvani. God said, "My son, you have done enough. Folofola mai ʻOtua, ʻe hoku foha, kuo feʻunga hoʻo ngāue. Come home. Foki mai ki ʻapi. Haere mai, come home. Foki mai. Come and be reunited with your wife." Foki mai, pea ke fakataha pea mo ho hoa. So I'm here to encourage you tonight. Pea ʻoku ou ʻi heni ke u fakalotolahiʻi kitautolu. It is time for us to arise. Ko e taimi kiate kitautolu ke tau tuʻu hake. Then he says, "Cross over the Jordan." Pea ne talaange kolosi ki he vai ʻo Sōtani. The Jordan speaks of limitations. Ko Sōtani ʻoku talanoa ia ki he moʻui fakangatangata. The Jordan speaks of hindrances. Talanoa ia ki he ngaahi meʻa ʻoku ne fakafeʻātungia. I believe that God is saying, all the limitations that you have had, all the hindrances that you have had, with our daddy being planted as a seed, it is time for us to overcome. ʻOku ou tui, folofola mai kiate kitautolu, ko e ngaahi fakangatangata kotoa pē mo e ngaahi fakafeʻātungia naʻa tau fetaulaki pea mo ia, ʻi he kamata e ngāue naʻa tau fai, kuo ikuna ia he ʻOtua. Jesus says, "Unless a seed dies and it's planted, it remains alone. Talamai pē folofola, ka ke tō e tengaʻi ʻakau ki he kelekele pea mate ai. But when it dies, it shall spring forth ʻE tekataha pē ia. and produce a great harvest." Ka kapau ʻe mate ia, ʻe hoko mai ai. I believe that a seed has been planted. ʻA e fua lahi. And now there awaits a harvest for all of us. Ko e pulopula eni, naʻe tō, ʻoku ʻi ai e utu taʻu ʻoku tau ʻamanaki ai. But we need to arise. Ka ko e fiemaʻu kiate kitautolu ke tau tuʻu hake. He says, "Go across the Jordan Talaange mou kolosi atu ki Sōtani. to the land which I have given you." Ki he fonua ʻa ia kuo foaki kiate kimoutolu. I want to encourage you, my brothers and sisters. Fakaʻamu pē fakalotolahiʻi kitautolu, fanga tuofāfine, There is lands that we are yet to possess. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua lahi ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu ia. Reverend Lawrence, when Dad died, you were in Tonga, right? Because I watched you, you were in Tonga Faifekau, naʻa ku vakai atu kiate koe. to possess the lands. Naʻa ke ʻi Tonga. And I'm here to encourage you, there's more churches to be planted. Fakalotolahiʻi koe, kei toe lahi e ngaahi siasi. There's more lands to be possessed. Ke fokotuʻu. There's more cities to be reached. ʻI ai e ngaahi kolo. Because a seed has been planted to the ground. He ko hono ʻuhinga naʻe pulopula, Now the harvest shall spring forth. Naʻe tō ki he kelekele, ʻoku ʻi ai e utu taʻu, ʻoku tau ʻamanaki ki ai. So we need to rise. Fiemaʻu ke tau tuʻu hake. And I'm here to rise with you. ʻOku ou ʻi heni ke tau kaungā tuʻu hake. As El Shaddai Worship Center, we got you. Whatever we need to do, we'll do it together. Hallelujah. ʻI he feohiʻanga El Shaddai, fekau fakataha mo kitautolu, ha meʻa ʻoku mou fakaʻamu ke fai, te tau fai fakataha ia. And listen to what God says in verse 5. Pea fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua veesi 5. He says, "No man shall stand against you." ʻE ʻikai ha tangata te ne fakatuʻu ʻi ho ʻao. Well, here's the breaking news. There may be people that are thinking right now, Reverend Samisoni is gone. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fakakaukau he ʻaho ni, kuo mole atu e faifekau Samisoni. The ministry is now finished. Pea nau pehē kinautolu kuo ʻosi ʻa e ngāue ki he ʻEiki. Well, here's what the Bible says. Fanongo, ko eni e folofola ʻa e ʻOtua. No man shall stand against you. He ʻikai ha tangata te ne tuʻu mai ʻi ho ʻao. We are not going down. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ki lalo. We are going higher. ʻOku tau ʻalu ke māʻolunga ange. We are going higher. ʻOku tau toe ʻalu ke māʻolunga ange. And the reason is because God himself says, "As I was with Moses, ʻOku tala mai ko hono ʻuhinga, he ko e folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko ʻeku ʻia Mōsese, so I will be with you." ʻE pehē pē ʻeku ʻiate koe. Man of God, as the Lord was with Daddy, Tangata ʻa e ʻOtua, He is with you. Hangē naʻe ʻi he ʻOtua, So you cannot afford to go down, we can only go higher. ʻE pehē pē foki ʻene ʻiate koe. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ki lalo, ka ʻoku tau ʻalu ki ʻolunga. And then God finishes by saying, "Therefore, Pea fakaʻosi e ʻOtua, be strong ko ia naʻe talaange, and courageous." Ke ke mālohi mo ke loto toʻa. Then he repeats in verse 7. Pea toe fakaʻomai he veesi 7. He says, "Be very strong Ke ke mātuʻaki mālohi. and very courageous." Pea ke loto toʻa ʻaupito. Because the greater the position we have, the greater the opposition. Ko e māʻolunga ange ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ko e toe mālohi ange e fakafepaki. But greater is he who is in us than he who is in the world. Lahi ange ʻa ia ʻi loto ʻiate kitautolu ʻiate ia ʻoku ʻi māmani. Because Jesus overcame, we shall overcome. Naʻe ʻosi ikunaʻi ʻe Sīsū, pea ʻoku totonu ke tau kaungā ikuna fakataha pē mo ia. So Tongan AOG, your crossing over has just begun. Ko ia siasi ʻa e Tongan Assemblies of God, ko e kamata eni ʻetau kolosi. There are lands to be possessed. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua ke maʻu. There are cities to be possessed. ʻOku ʻi ai e ngaahi kolo ke tapu. There are churches to be planted. ʻOku ʻi ai e ngaahi siasi ke fokotuʻu. And God is saying, "Be courageous." Tala mai he ʻOtua ke tau mālohi. As the Lord was with Daddy, He hangē ko e naʻe ʻi he ʻOtua so he is with you. Mo ʻetau tamai, ʻoku ʻiate kitautolu foki ʻa e ʻOtua tatau. In Jesus' name. ʻI he huafa ʻo Sīsū. The Lord richly bless you. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina kimoutolu. And may Daddy continue to rest in peace. Pehē foki ʻa e mālōlō. May the blessings of the Lord be upon you all. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua. In Jesus' name. ʻI he huafa ʻo Sīsū. Amen and amen and amen. Thank you. Hallelujah. ʻE toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia pea u tauʻatāina pē ʻi he haʻi ʻo e angahala. Praise the Lord. Praise the Lord, family. What a powerful word for us. I don't know about you, ka kiate au he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke hoko noa e fekau ʻoku ʻomai ke ta hoko atu ʻaki he fononga. Ko e fekau ʻo e fakalotolahi, it's a revelation ke mahino kiate kitaua ʻoku ʻikai ke siʻaki ʻe Sihova koe mo au he efiafi ni. Kuo ne ui ʻene tamaioʻeiki ke foki ki ʻapi. Ka ke fanongo mai, ʻoku ne kei ʻi heni pē pea mo kitaua fāmili. He ko e makeheʻanga ia ʻo e efiafi ko eni kiate kitautolu, mo e tāpuaki, mo e fakakoloa ʻoku tau maʻu ke tau ʻi heni ai. We deeply appreciate you, Pastor. And we are grateful and we appreciate the wonderful fellowship and also our family at EWC. Hallelujah. We are humbled and we're always privileged to know that we are a part of a great family of God. Please extend our love to the board and also all the members of EWC. We're here. We're not going anywhere. Hallelujah. And we'll continue to run the race. Hallelujah. ʻIa ʻoku tau fakamālō ai mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e meʻa lelei ʻoku fai maʻa kitaua ʻi he efiafi ko eni. ʻI he lahi foki ʻetau taimi ʻi he efiafi ni, pea heʻikai ke u fakaʻamu ke u toe toʻo, ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻi heni ʻe taha e fānau fakalaumālie ʻa e tamai ko eni, mau foki ia ki he taimi ʻemau kei talavou, kuo ne hoko ko e faifekau he ʻaho ni. Pea ʻamanaki ke folau atu ia ki Tonga ʻapongipongi, ʻoku ne fakaʻamu ke puke e faingamālie he efiafi ni, ki heni fakataha ai pea mo kitautolu. ʻOku talitali fiefia ai Faifekau Samson Vaotangi, ke ne ʻi heni fakataha pea mo kitautolu. He tau fakapasipasi, fakalāngilangiʻi ko hotau ʻOtua. Haleluia. Tāpuekina kimoutolu he ʻEiki. ʻOku ou fie puke pē faingamālie ko eni ke u fai ha kiʻi manatu melie. Pea, hangē ko e lave ko eni ʻa Lāsoni, ko e mau lele mai mei Fangapoloa ʻOleuā. ʻI he 86 nai, naʻa mau haʻu ai ki he fonua ni pea haʻu ai hoku ongo first cousin mei Tonga, ko ʻUlimi ʻEliesa pea mo Sione ʻEliesa. Haʻu e ongo tangata ko eni ʻoku na ʻosi moʻui naua ki he ʻEiki. Pea haʻu e ongo tangata ko eni ko ʻena taumuʻa ke na ʻalu ki Uelingatoni ki hona tuofefine ʻoku ʻi ai. Pea ko e haʻu ko ē e ongo tama ko eni, ʻo na fanongo ʻoku ʻi ai ha siasi Uelingatoni, ko e siasi ʻoku ʻi heni ʻa Sami Lēnati. He ʻoku na ʻilo ʻa Sami Lēnati, he taimi ko ē naʻe faʻa ʻalu ʻa Sami Lēnati ki Tonga ko eni ko ē ʻi he konifelenisi ʻoku nau maheni ai. Pea talaange leva he ongo tama ko eni ko hoku tuofefine mo hoku faʻē, heʻikai ke mau toe ʻalu mau ki Uelingatoni. Te mau nofo mau heni ʻa Samson Lēnati, ʻuhinga ko e lotu. Pea haʻu hoku tuofefine he ʻuluaki Sāpate, ʻomai e ongo tamaiki ko eni ki he lotu. Pea ʻilo ʻe Sami mo Mele ʻoku mau nofo ʻi Fangapoloa. Pea na ʻalu ange leva fetuʻutaki, ʻo fetuku kātoa mau fāmili, ʻo na hono toki he lotu kau kei takatakai pē. Pea ʻi ai pē ʻaho taha pea ʻuta mai au ki he lotu ʻi Mengulini. ʻO mau haʻu ko ia ko e kamakamata ia ʻa e lotu. Pea mau haʻu ai ʻo tali ʻa Sīsū ko kimautolu ko e fuofua youth ia. Kau talavou ia ʻi he taimi ko ia ʻi he 86. Mau haʻu ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili, Mōsese mo ʻElenoa, ʻoku na ʻi ai, mo e tokoua pē ʻo Mōsese, ʻo Fakaʻosi Kuki pē mo ia, Malioʻea, pea ʻoku ʻi ai mo Peni Tuʻitupou, ne ʻi ai mo e kau tangata he taimi ko ia, pea mau haʻu ʻo kamata ai ʻa e ngāue, ʻa e hoko ko e kau youth. Pea ko au ko e ʻofaʻanga lahi taha pē au ʻo Mele mo Sami. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi ʻe au pe ko e hā hono ʻuhinga naʻa na fuʻu ʻofa pē ai ʻiate au. Mahalo pē ko ʻeku talangofua, ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku faʻa matafingo e kau talavou, kau finemui, ka ko au naʻe ʻikai ke u maʻu e faʻahinga ʻulungaanga ko ia. Naʻa ku fuʻu talangofua ʻaupito kia naua. Pea fie lau pē polepole ʻa Mele ʻiate au, pehē ʻe Mele, ko ʻeku foʻi star pē ʻaku ʻa Samson Vaotangi. Ko hoku hingoa ko Samson Vaotangi. Pea tala pē ʻe Mele, Sami, ko ʻene foʻi star au. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻuhinga pe naʻa ku mata lelei pe ʻikai, pe ko e ʻuhinga pē ko ʻeku ʻulungaanga lelei. Pea mau haʻu ʻo kamata e ngāue, Vinola mo meʻa ʻoku nau kei iiki he taimi ko ia. ʻI ai mo ʻAho ia he taimi ko ia. Pea mau lele he ngāue pea kei siʻi pē mo Soni mo meʻa. Pea hoko ko e tāpuaki pea ko e ʻaho ni ʻoku mau aʻu hoko ko e kau faifekau, ko u sio ko ē pea u fakamanatuʻi ko e kau youth ko ē ʻoku mau ʻi, naʻa mau ʻi ai he taimi ko ia. Mahalo ʻoku mau aʻu kau faifekau he taimi ko ia, ʻo e kau youth ko ia ʻoku mau ʻosi aʻu ʻo toko 10 tupu. Kau youth ʻe tatau pē. Mau aʻu kau faifekau 10 tupu, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua. Pea ko hoku hoa, ʻoku ou kole fakamolemole pē Soni kapau te u kiʻi fakalaka miniti ʻe 5, te u toʻo atu mo e kiʻi miniti ʻe 5 ʻa Sisi, pea kapau ʻe toe ha kiʻi miniti ai te u fai mo ʻeku hiva. Pea ko hoku hoa ko e ʻomai e moʻui ʻa Sami, ʻomai ʻa Sami mo Mele. He ko e ongo mātuʻa ko ʻa Sisi ko e ʻofaʻanga lahi taha pē ia ʻo ʻenau best friend pea mo Sami mo Mele. Pea nau ʻomai ʻa Sisi ki Nuʻusila ni. Pea haʻu ʻa Sisi, fuofua haʻu ʻa Sisi, ko e ʻaho Tuʻapulelulu pea ko e Falaite naʻe fai ange kiʻi housi ki North Shore, pea naʻa ku tā ai, pea ko au naʻa ku lead singer mo lead guitar. Pea mahalo ne siʻi toʻo ai pē hono loto. Pea manatuʻi foki ko e haʻu ko eni ko e ʻomai ia ʻe Mele mo Sami. Pea ko e taimi ko ē naʻe aʻu ko ē ki he ʻaho Sāpate ko e foʻi lea ʻa Sami mo Mele kia Sami kiate au, Soni, ʻoku ke sio ʻa Sisi, ʻoku kei talavou pē ʻa Sisi, ʻoku kei finemui. Pea ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ʻeku tokanga he ʻoku ou kiʻi tokanga he meʻa kehekehe. Naʻe ʻikai ke u fuʻu tokanga, kae fakafetaʻi he naʻe ʻalu pē ia ʻo koneki ʻo moʻoni, ē. But it's happened now. Pea ko e māmālie naʻe fai pē mo ia ʻe Sami mo Mele pea ko e tangata ni naʻe manako ia hano fakaoli ʻaki au. Ko e mau ō atu ki Tonga he konifelenisi, pea ko ʻene fakafeʻiloaki ko ē e kau ʻalu ko ē mei Nuʻusila ni, pea talaange ʻe, pehē kia Sami. Ko Samisoni eni, ko e taʻu eni ʻe nima ʻene mali pea ko ʻene fānau ē pē ʻe nima. Kuo vavae fuʻu siasi. Ka ko e anga pē foki ʻene fakaoli. Pea ʻoku ou fakamālō lahi, maʻu mo e talēniti ai, ko e hangē ko e lave ʻa Soni naʻe ʻi ai pē kiʻi piano kōtioni ʻa Samilai, naʻa mau tā kotoa pē ai, ako ai he kiʻi piano kōtioni pea ko e fakaoli ia, ʻoku ou talaange kia Sese maʻu e hala. Naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha, naʻe ʻalu ʻa Lāsoni ia, ko Lāsoni naʻe kau ia he kau kuaea ko ē ʻa Manurewa. Mahalo ʻoku ou tui pē ʻoku manatuʻi eni ʻe Soni. Pea naʻa nau tuʻu ʻa nautolu mahalo ki he motu Saute. Tuʻu ʻa nautolu ki he motu Saute. Ka ko e taimi ko ē naʻe kiʻi lead kita ʻa Lāsoni he taimi ko ē he lotu. Pea ko e ʻalu ko ē ʻa Lāsoni ko ē he Falaite, ʻalu hake mai ʻa ko e tā meʻa he tokonaki Haʻa Sami talamai kiate au. Kau tama, ʻi ai ha taha ʻia moutolu te ne lava ʻa e lead kita hangē ko e meʻa ʻoku faʻa tātā laulau ʻa Lāsoni. Ko pē ta, ʻio, Sami, tuku mai kiate au. Pehē ʻa Sami, ʻio, ʻio, pea mau talamai Sami. Okay, ko e meʻa ko ē ʻe fai, kiʻi haʻu ʻo kiʻi fakaʻaʻani ke u sio, ʻoku ou talaange ki he kau tama. Tau kiʻi tā e foʻi hiva ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ʻeku moʻui. Pea u kiʻi kamataʻi ko e introduction ko e foʻi fasi. Ko e kiʻi lili atu pē introduction ko e foʻi fasi pea Sami. Tō atu Sami. Nula foʻi meʻa, ʻoua te ke tā koe ki loto. Ke ke te fanongo ko lau, ko e foʻi introduction pē, ʻosi feʻunga. Ka ʻoku ou tui, naʻe ʻilo ʻe Lāsoni, ko e kiʻi foʻi introduction ko eni naʻa ku tā, ko e foʻi introduction naʻe akoʻi mai ʻe Lāsoni ki heʻenau foʻi hiva, pea mo, naʻe foki e kau hiva ʻa Lāsoni mo hono ongo tuofefine, Maima pea mo Sia. Ko e foʻi hiva ko ē naʻa nau fai ko e fetukutuku kotoa pē. Pea ko e fetukutuku kotoa pē ʻoku fiemaʻu ia ke lead ʻi muʻa ʻa e kiʻi foʻi hiva, pea toki hoko atu e foʻi hiva ki mui. Ka talamai ʻe Lāsoni, haʻu pē koe ʻai e kiʻi lead ko ē he kamata, pea longo ʻaupito hoʻo kitā ko ē, ka tuku pē koe ki he piano pea ʻalu pea mau hiva. Pea ko e fakalata ko e koloa pē ke fai ai e foʻi lead ʻi muʻomuʻa. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, naʻa ku fiefia lahi, pea ʻoku ou fiefia lahi pē he taimi ʻoku ou talanoa mo e tokotaha ko eni. Ko e meʻa ko Tonga pē ʻoku ou haʻu ke fai ha meʻa ʻa Mele pe ko e birthday mo Sami. ʻOku fiefia maʻu pē tamai ko eni ke sio kiate au, haʻu feʻiloaki au pea mo hoku mali. He naʻa na fiefia lahi pē, pea ʻoku ou fiefia, pea ʻoku ou fakamālō lahi, hangē ko e ma talanoa pē mo e taʻahine ʻaho ia pehē ʻe Sane kiate au, Soni, heʻikai toe ʻi ai ha taimi lelei hangē ko hotau taimi. ʻA e ngāue ko ē laumālie, ʻoku teʻeki ke u toe sio ha meʻa pehē. He ko e ngāue ko ē laumālie, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Stevie, naʻe tō e laumālie pea kau talavou, kau finemui, fakafetaʻi, pea ʻosi e taimi lotu pea fua pē nautolu ʻalu ki he meʻalele, ʻoku nau kei fakafetaʻi pē. Ko e tāpuaki lahi e ngāue ʻa e ʻEiki he taimi ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Samisoni Lēnati. Ko hoku hingoa ko Samisoni ko ʻO, tā ko e foʻi meʻa naʻe ʻofa pē ia au, he naʻa ma hingoa tatau. Ko hoku hingoa ko Samisoni Vaotangi, kae Samisoni Lēnati ʻa Samisoni. Praise the Lord. Hallelujah. Pea te u fai atu ʻeku kiʻi hiva, mai ange kiʻi tā ki heni ke u kiʻi hiva hiva. Ko e kiʻi foʻi hiva ko eni, ko e foʻi hiva, lahi foki ʻeku ngaahi hiva naʻe faʻu naʻe talaange ʻa Lāsoni ʻe taha, ko e foʻi hiva naʻa ku hivaʻi. Pea lava ke ne hiki, pea ʻoku ou tui pē ʻe lava ʻaʻu mai kiʻi tā ko eni, Soni. Pea, hangē ko e lau, maʻu ai pē mo e talēniti, ē? Talēniti. Ia. Ko e pehē ko ē he faifekau ʻanenai, naʻe kolo mai e ʻOtua kia Samisoni, come home. Ka ko e hiva ko eni ko e tali ʻa Sami, I'm going home. Amen. Ka te u fakatongaʻi e foʻi hiva, ʻoku ou ʻilo ko hēvani, te u foki au ki hēvani. Amen. ʻOku ou ʻilo, oops. ʻOku ou ʻiloʻi ko hēvani, ʻoku ne tatali mai. Tatali mai ke u foki ange, ke u foki ange ā ki ʻapi. te u foki au. Te u foki au ki hēvani. Ko e anga ʻo e moʻui ni, ko e tau nofo pilikimi. Ko e tali pē ki heʻene ui mai, te u foki ange ki ʻapi, te u foki au. Te u foki au ki hēvani. Fāmili, ʻoua te mou tangi he māvae ʻoku fai. ʻOku ou fiefia heʻene ui mai, te u foki ange ki ʻapi, te u foki au. Te u foki au ki hēvani. Ko māmani kuo mei ʻosi, ke foki mai ʻa e ʻEiki, te u foki au ki hēvani. ʻO ka hoko mai ʻene pule, he tukituki mai ʻa mate, te u tali fiemālie ʻene ui mai ke u ʻalu ange, te u ʻalu pē. Te u ʻalu pē ki hēvani. Ko hoku fale kelekele, ʻe tokoto ia ʻi he puha mate. Ka ʻe ʻalu hoku laumālie ʻo sio ki heʻeku ngāue, ko e fiemālie. Ko e fiemālie ʻi langi ai pē. ʻO ka hoko mai ʻa ʻene pule, ʻe tukituki mai ʻa mate, te u tali fiemālie ʻene ui mai ke u ʻalu ange, te u ʻalu pē. Te u ʻalu au ki hēvani. God bless you all. Ko e talēniti eni ʻa e tangata naʻa ne tufa mai ʻo mau ʻinasi ai. Praise the Lord. God bless you all. Haleluia. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻi he faingamālie ni, ʻoku ʻatā leva pē ke tau hokohoko atu ai pē. Haleluia. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki atu pē mei muʻa ni. Kae tuku mai maʻaku e faingamālie ni ke fai ha talanoa melie, pe ko e manatu ʻofa ki he tamai ko eni. Kae kimuʻa ia te u ʻuluaki fakahoko atu pē au, ko hoku hingoa ko Lisia Lenati. ʻOku ou takaifala ki he Paini Tuʻa. Pea hangē pē ko hoʻomou ʻiloʻi ko e tama ʻulumotuʻa Hafekasi Jeffrey McQueen, ko ia ko e husepāniti ia. Naʻa ma foki atu pē he pō pea u talaange kia Steve, naʻa ku sio ki ho tohi fāʻeleʻi mo e tohi taʻu, ʻikai ke ʻasi ai Jeffrey McQueen. Ka ʻoku ou ʻohovale he pō ni. Pea ʻikai ke lea e motuʻa ka naʻa ku ʻosi fakakaukau loto pē, ʻe ʻosi ko ē tanu ʻo Sami, kuo pau pē ke ma ʻalu ke liliu au, ke u hingoa Lisia Jeffrey McQueen Lenati. Ke mahino pē ʻoku ma kei feʻofoʻofa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻEiki, te u foki ki he makatuʻunga ʻeku tuʻu ʻi he pō ni. Ko e manatu melie ki he tamai ko eni, ʻe ʻaho he pō ni ke fai ha fakamatala fekauʻaki pea mo e ngāue lelei, pea mo e tōtōaki moʻui ʻa e tamai ko eni naʻe fai ki heʻemau moʻui. Ko e tamaioʻeiki ko ē naʻe toki ʻosi hiva atu, ko e ʻuhinga pē naʻe ʻofaʻi ai ʻe Mele mo Sami, he naʻe kehe atu pē hono kiʻi ʻulungaanga maʻa kimautolu e kau iufu he taimi ko ē. Pea naʻe hanga pē ʻe Mele mo Sami ʻo feingaʻi ke pukepuke, he ʻoku ʻi ai pē ʻene foʻi taimi ʻoku puke ai, pea ne tukuange leva ʻe ia ʻemau iufu. Kuo pau ke tuku ʻemau ngāue ka mau fekumi ki he tamaioʻeiki. Ko e fuʻu ngāue lahi naʻe fai ki he tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofaʻi e tamaioʻeiki Sisi. Ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, ʻai pē loto ke lahi. He ko e ʻoku pehē pē ʻetau taimi Soni. Ē Soni, ʻofa atu kia koe pea mo e tāpuaki ʻoku fakakoloa ʻaki koe ʻe he ʻEiki. Pea ʻi he 1988, Fēpueli naʻa ku lava mai ai ki Nuʻusila ni pea mo ʻeku fineʻeiki ʻi he makatuʻunga pē ko e ʻomi fakafalemahaki. Pea ʻi he palani ko ia ʻa e fanga tuongaʻane mo e fāmili ko eni ke ʻomai e faʻē ko eni, naʻa ku fuʻu vēkeveke pea u fiefia ke u haʻu he ʻoku mahino kiate au ko e haʻu ki Nuʻusila ni ko e fonua eni ʻoku toe makehe ange hono meʻa. Pea naʻa ma haʻu mo e fineʻeiki ko eni fai holo e ngaahi fetuʻutaki, pea mo e ngaahi palani ki hono meʻa fakafalemahaki, kae ʻikai ke tuku ai hoku ʻatamai. He naʻa ku nofo pē ai Tonga ko hoku kiʻi natula pē. Ka hale, ka tala he letiō, ko ʻemau kiʻi letiō, ko ʻene tala mai pē ʻoku haʻu e pasi ʻi ʻuta ka hulohula ke ʻave ki Longoteme, ko e moho hoʻatā ʻemau haka ʻamautolu, ko ʻeku tangutu ʻaʻaku he veʻehala ʻo tali e pasi. Pea naʻa ku haʻu mo ia ki Nuʻusila ni, pea naʻa ku palani pehē, pea naʻe ʻi ai pē fanga kāsini mo e fanga feleni, naʻe fai fetuʻutaki, ko e ʻuhinga pē ke nau haʻu ʻo piki au, ka mau ʻalu ki he fakafiefia. Ko e ʻosi pē mahalo ʻaho ʻe tolu mei ai. Ko hono moʻoni naʻe mamaʻo ia mei hoku ʻatamai, pea naʻe ʻikai ke ofiofi ki haku fakakaukau te u aʻu ki ha tuʻunga pehē ni. Naʻe fakafokifā pē naʻe ʻikai fai ha maheni pea mo e tamaioʻeiki ʻa Samisoni Lēnati kae pehē ki he faʻē ko eni, ʻa Mele ʻIlafau Lēnati. Naʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha, naʻa na hū hoku loto fale. Lolotonga ko ia kuo hangē kuo puputuʻu hoku ʻatamai pe ko e fē meʻa te u fai. Kuo na hū e tamaioʻeiki ko eni hangē pē meʻa ʻoku tau faʻa fanongo ki ai kimuʻa ki he kau talanoa melie ki he ongo mātuʻa ko eni, ʻa e faʻahinga hoholi pea mo e vilitaki naʻa na fakahoko. Naʻe ʻikai ke na toe ufi naua pe te na toe hanga pehē mai pe ko e fāmili, pe ko e ʻiloʻi e kakai ko eni, ka naʻa na hū he loto fale ko eni, ko hono moʻoni naʻe talitali lelei pē. Fai e lotu, pea ʻosi pē lotu e ongo mātuʻa ko eni, fakaafeʻi mo e iufu. Ka naʻe meʻa naʻa nau hanga fakatokangaʻi ʻe he faʻē ko eni, taumaiā naʻa ne hanga tukunoaʻi hoku taimi, naʻa ne ʻosi ʻilo pea naʻe fakamatala he fineʻeiki ki ai, ʻa e tūkunga ko ē ʻeku moʻui. Ka naʻe ʻosi pē ʻaho ko ia pea u pehē, ʻō, sai pē he ko e toki nau haʻu ʻaʻahi te nau ʻalu te u ʻalu pē au fai e meʻa ko ē naʻa ku palani ke u haʻu fakahoko ʻi muli ni. Naʻe ʻikai ke hanga he fineʻeiki ko eni ʻe Mele ʻo tukunoaʻi au. Naʻe toe aʻu pē ki he ʻaho ʻe taha fetuʻutaki ange te mau ʻalu ʻaʻahi. Pea naʻa ku talaange ki he faʻē ko eni ʻoku ou moʻua, naʻe aʻu ki ha taimi naʻe ʻikai ke u lea ʻaki e moʻoni ki he faʻē ko eni. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke fiemaʻu ʻi hoku moʻui fakakakano, fiemaʻu ke aʻusia e meʻa ko ē naʻa ku haʻu ai, mo ʻeku taumuʻa ko ē ʻaʻaku ki he fonua ni. Ka fakamālō ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taumaiā naʻa na tuku ha faingamālie ʻoʻoku ke fakakakato e meʻa naʻa ku taumuʻa ʻaki. Naʻa na hanga feingaʻi ke poloka holo pē mo fokotuʻutuʻu. Ko e ʻaho ni naʻa tala mai te mau ako Tohi Tapu, te mau ō ʻaʻahi, te mau lotu sēini. Pea kamata ai pē ke hangē ko ʻeku fetauʻaki hoku kakano mo hoku laumālie pe ko e fē meʻa te u fili pe te u fai. Naʻe aʻu ki ha taimi, naʻe vaivai ai hoku kakano he sio he mata he meʻa e tamai ko eni Samisoni Lēnati. Pehē kia Mele. ʻA e faʻahinga vilitaki pea mo e feilaulau. Taumaiā naʻe fai ha maheni, pea taumaiā ko ha toto. Ka ko e faʻahinga loto naʻe maʻu he ongo mātuʻa ko eni. Tatau ai pē. Te u ʻalu pē. Naʻe aʻu ki ha taha pea ʻalu ange fineʻeiki ko eni ʻa Mele, talamai te u fakahū koe ki he kiʻi ngāue. Ko e talaange Mele ʻikai, ʻoku ou nofo ʻi Tonga ʻeku fineʻeiki. Talamai Mele sai pē ʻa lile ia. Tuʻu ke ta ʻalu ngāue. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ʻEiki he ʻaho ni, ka naʻe ʻikai hoku ʻaneafi, heʻikai ke u tuʻu heni he ʻaho ni. Pea tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku fou ai e moʻui hake he moʻunga, hifo he teleʻa, ka naʻe ʻi ai pē ʻa Sīsū, ko e makatuʻunga he tamai pea mo e faʻē ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ʻEiki. ʻE aʻu ki ha taimi mahalo naʻe fakatokangaʻi pē ʻe Mele mo Sami kuo te matuʻotuʻa fakalaumālie, kuo ngalo e meʻa ʻa māmani pea ʻosi mo e ʻofa ia ki māmani. Pea naʻa na toe hanga pē naua ʻo tāpuakiʻi au. Pea te u hanga ʻo tala atu e foʻi tāpuaki ko ia. Naʻe ʻikai te u kole au, ka naʻa ku lotu pē au mo ʻaukai. ʻOku ou lotu, ʻEiki, ko au, ko eni kuo u tō ki Saione, fai e ngāue ʻEiki. ʻOmi haku hoa. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ʻa Sitivi he naʻe ʻikai ke siasi ia ʻia mautolu he taimi ko ē. Naʻa ku haʻu au ʻosi ʻalu ia ki he ʻaho ia. Pea mau ʻalu ʻe taha ʻo youth. Pea u sio he kiʻi tamaioʻeiki ni, pea u fakaʻofoʻofaʻia ai, ka naʻe ʻikai pē ke u lotu au ki ai. Naʻa ku lotu au ki he tokotaha kehe. Kae fakafokifā naʻe ʻaho naʻe hū ai e tamai ko eni ʻa Sami, pea mo e tamaioʻeiki ko eni hoku loto fale. Naʻe teʻeki ai ke nau ō mai nau talamai ko e hā ʻenau fononga, naʻa ku pehē atu pē au ʻio. Kuo tali lotu ʻa Sihova maʻaku. Pea ʻoku ou fakamālō ai Samisoni pea mo Mele. Fakamālō atu he maʻu e kiʻi tangata fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa pē ʻoku kei tuai ai e ngāue fakafaifekau ʻe Sami mo Mele ʻa e tamaioʻeiki, ko e ʻuhinga ko ʻene hingoa fakapālangi. Pea kuo tuʻu ia hono ʻatamai, pea ʻoku ne kei pehē pē ia ʻe kei 85 pē ia, ʻoku teʻeki ai ke ne ʻilo ia kuo taimi ke haʻu ki falelotu ʻo fai ha ngāue ʻa e ʻEiki. Ko ia ai Jeffrey McQueen, ko e tafoki pē he pō ni, pea toʻo ʻaupito hingoa ia. Ka ke toe hoko atu ka he ʻosi e tanu ʻo Sami, ko ʻene lava ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu ki he fānau paea. Lasoni, Will, Chris, Becca, Charles, Ioito, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Hallelujah. Fakamālō he poupou pea mo e tā sīpinga ʻoku tau aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. Pea ko e lotu ia ʻa e tamaioʻeiki ʻa Sami, tatau ai pē, pe ʻoku ʻikai ke ʻi heni he ʻaho ni, ka te tau hokohoko atu ʻa e meʻa naʻe taumuʻa, ʻa e meʻa naʻe mateakiʻi he tamai mo e faʻē ko eni, ʻo aʻu ki ha foki mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e fungavaka ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ou ʻi ai, tau tuʻu fakataha. He ko e faʻahinga koula ia pea mo e nāunau pea mo e fakaʻofoʻofa ia naʻe fakahoko he ongo ʻa e tamai pea mo e faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke ngata pē Sami, naʻa ke hoko ko e palesiteni, naʻa ke hoko ko e faifekau, ka naʻa ke hoko ko e tamai fakalaumālie kiate au. Hoko atu ʻa hoʻo mālōlō, hoko atu ʻa hoʻo mohe. Ka mau fai atu e fononga ki he taumuʻa naʻa ke fakaʻamanaki ki ai ki he kahaʻu ʻemau moʻui. ʻOfa lahi atu ki he fāmili Lenati, ʻofa atu ki he kāingalotu, ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē, ko ia pē, mālō. Hallelujah. Hūfanga pē he fakatapu kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi manatu melie maʻa e tamai ko eni. Ko e talu ʻeku haʻu maʻu pē he fai lotu, ʻoku ou fanongo ki he talatalanoa ki he tamai ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe taha naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo lave ki he meʻa ko eni. Ka naʻe ʻi ai e taimi ia ne u feohi mo e tamai ko eni. ʻIkai ke hanga ha taha ia ʻo ʻilo. Ma feohi maua mo e tamai ko eni behind the scenes, ē? Ka ko e naʻa ma talanoa mo e mahanga ʻanenai ʻoku ou talaange ki ai, ko Sami, had a good sense of humor. Pea talamai he mahanga kiate au, ko Sami ʻoku ne filifili pē ko hai ʻoku open up ki ai. Ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki e fāmili, naʻe hanga ʻe Sami ʻo fili au ke open mai kiate au. Ko e ma feohi mo e tamai ko eni naʻe pehē he tokolahi ia hangehangē ʻoku ou fakatāu au ki he tamai ko eni. Ka ko e natula ia naʻe hanga he tamai ko eni ʻo fakaʻatā mai. He ko e feohi naʻa ku fai mo Sami naʻe tatau pē mo ʻeku feohi mo ʻeku tamai. Ko ʻeku tamai kuo ʻova he 90 kei moʻui. Ko ʻeku feohi ia ʻoku fai ki heʻeku tamai naʻe fai kia Sami. Naʻe ʻikai ke u toe lau ʻa Sami ko ha faifekau, naʻa ku lau pē ʻa Sami ko ʻeku tamai. Pea u ʻilo pē ʻe Lāsoni, ʻilo pē ʻe Chris ʻa e anga ʻemau feohi. Ko e meʻa naʻe tala mai he tamai ko eni kiate au, ko e meʻa ʻoku ou saiʻia taha ai ʻia koe, you straight up. ʻOku ʻikai ke ke toe afeafe. Pea ko ʻeku moʻui pē ia ʻe kāinga. Ka ko ʻeku tuʻu ʻo manatu melie ki he tamai ko eni. Ko e ʻuhinga ʻeku moʻui mai ki he, ko au naʻa ku moʻui pē ki he Sētane ʻataʻatā pē. Naʻe haʻu ʻa ʻAvasi ʻo tala manatu melie he ʻaho. Mahalo ʻikai ke manatuʻi ʻe ʻAvasi ia au he taimi ko ē. Taimi foki ko ē, ko e lau naʻe muka. Taimi ni kuo ngangana e lau, ē. Haʻu e Mahanga ʻo talaloto. ʻIkai ke ʻilo e Mahanga manatuʻi au. ʻIlo lelei ʻe au e Mahanga, ʻilo lelei pea mo ʻAvasi he taimi ko ē. Ka ko e taimi ni kuo tau motuʻa. Ka ko e tenga ko ē naʻe tō he tamai ko eni, naʻe moʻui ai hoku hoa. Ka ko e meʻa lelei e manako fefine, ke tau moʻui ai ki he ʻEiki. Naʻa ma maheni mo e hoa, Sētane pē moʻui. Ka ko e ʻuhinga ko e ngāue ko eni naʻe fai he tamai ko eni, ʻoku moʻui ai mo au. Fakanounou ʻa e manatu melie ki he tamai ko eni, naʻe ʻi ai, naʻa ku puke lahi. Pea naʻe fai hoku faitoʻo lahi, naʻe tafa au ʻo toʻo hoku kofu ua. Naʻe lotu e tamai ko eni maʻaku. Hallelujah. Pea ne u tui ki he lotu naʻe fai he tamai ko eni maʻaku. Ko e ʻosi eni e taʻu ʻe fitu, ʻikai ke ʻilo ha taha ia naʻe toʻo hoku kofu ua. ʻUhinga he ne u tui ki he lotu naʻe fai he tamai ko eni maʻaku. Praise the Lord. Hallelujah. ʻOku ou moʻui ai, Sami. Pea naʻe lahi pē ʻema fanga kiʻi feohi ʻa maua mo Sami, he ʻikai ke u tala atu ʻa kimoutolu. Ko e feohi fakatamai ia mo e foha, ne u fai mo e tamai ko eni. Ko e meʻa naʻa ma vāofi ai mo e tamai ko eni, ko e hanga he tamai ko eni ʻo ʻatā mai ke faingofua e anga ʻema feohi. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku tuʻu he ʻaho ko eni ʻe fāmili. Taimi ne u tokoto ai falemahaki ʻo fai ʻeku faitoʻo, naʻe ʻikai ke hū ha faifekau ia hoku fale. Naʻe ʻikai ke hū ha faifekau ia falemahaki. Ko Sami pē naʻe ʻalu ange ki falemahaki. Hallelujah. ʻAlu ange ʻa Sami ʻo lotu maʻaku. ʻOhovale pē ʻeku tokoto ko ē ʻi ʻapi, ʻalu ange ʻa Sami ki ʻapi. Pea naʻe ʻikai ke u toʻo maʻamaʻa ʻema feohi mo e tamai ko eni. Pea ʻoku hounga ʻaupito kiate au ʻa e ngāue ʻa e tamai ko eni naʻe fakahoko mai kiate au. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ko ē kiate au heʻema feohi mo e tamai ko eni, ko e lea ʻa e tamai ko eni, nofo maʻu ki he ʻEiki. Hallelujah. Pea ʻoku ʻikai ke u toʻo maʻamaʻa. He naʻa ma feohi maua mo Sami, naʻe ʻikai ke ma feohi maua he sio ʻa e kakai. Ko hoku natula pē ia ʻoku. ʻOku ʻikai ke u saiʻia au ke u fakahāhā ai. Pea ʻoku ʻilo pē ʻe Sami. Pea ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi ki he tamai ko eni. Naʻe ʻikai ke u toe sio ko ha faifekau, ka u sio pē ko e tamai kiate au. Pea ʻoku ou salute ki he tamai ko eni, ʻoku ou moʻui he ʻaho ni, maʻu e ʻEiki ki he moʻui, ko e tōtenga naʻe fai he tamai ko eni. ʻOku ou lave ai mo au. He kapau naʻe ʻikai e tōtenga naʻe fai he tamai ko eni, ʻikai ke ʻilo pe ko e fē feituʻu ʻe ʻi ai e moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e tōtenga naʻe fai he tamai ko eni, ʻoku moʻui ai mo au he ʻaho ni. Mālō ʻaupito fāmili. Let's go. Four, nice and slow, eh? Kole fakamolemole atu heni. Stand there ready. Kae ʻatā moʻoku ke u fakaʻosi atu ʻa e efiafi ko eni. Pea teʻeki ai ke fai ʻeku lea, ʻoku ou hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi atu mei heni. Kau fakamatalaʻi atu muʻa au. Ko au, ko ʻeku faʻē, ko e fefine ko Vealiʻaki ʻi loto Palasi, ko hono tokoua ko Mele Tāsia Tanginoa. Pea naʻe mate ʻa e faʻē ko eni ko hono taʻu 100 ia, pea ko Mele Tāsia ko e siʻisiʻi ia, naʻe toki mate ia hono 101. Ka ko ʻeku ʻi heni, naʻa ku pehē pē ʻe au, ko au mo Sami tokoua pē ʻoku Penitekosi. Pea tā koā ko homau fāmili eni kuo tokolahi he Penitekosi. Pea ʻoku polepole ai ʻeku moʻui. Naʻa ku maheni lelei pē au mo Tangikina, Tapenisi, mo e finemotuʻa kuo mamaʻo atu. Ka ko e kau tangata, ne nau lahi ʻenau haʻu ki heni. Ko ʻeku faʻē naʻe mali Fisi ia, pea ʻalu ia ki he vao. Ko Mele Tāsia, ʻoku nofo, falelotu ʻi muʻa, ʻapi pē ʻi mui. Naʻe tafe mai ʻa e tāpuaki he fale ʻOtua ki he ongo fefine ko eni. Pea ʻikai ke u toe fakamatala e fāmili naʻa tuli au, fuʻu lōloa. Ka ʻoku ou fiefia ke u toʻo ʻa e veesi folofola, ko e Saame vahe 8 veesi ʻuluaki. ʻE Sihova ko homau ʻEiki, ʻoku lelei lahi ho huafa. Kuo ke fokotuʻu ho nāunau ʻi ʻolunga ʻi he ngaahi langi. ʻE kāinga, kuo hanga ʻe Sami ʻo ʻomai kitautolu. ʻIkai ke u lava mai he ʻū pō ko ē, ka u toki lava mai pē he pō ni, he naʻa ku toki lele mai mei Tonga, mou ʻilo ai pē ʻa Tonga ʻoku mokosia ia he fuʻu ʻea ʻo e fonua ko eni. Ka ʻoku ou polepole he ʻEiki, he ko e tangata ko eni, ko ʻene fou ki Tonga, fiefia he sio mai kia au, he naʻa ne pehē pē ʻe ia, ko maua pē fāmili ʻoku ʻi he siasi ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova. Pea haʻu e fānau pea nau talaange, ko Sami eni heni, pea u pehē atu, ko homau fāmili, ko e fāmili lotu. He ko e kui ʻeku ongo faʻē, fefine ko Simaima, naʻa ne tali e lotu mei Hihifo. Pea ʻoku tau polepole ʻia Sīsū. Tala mai ʻe Sami, hiki pē ʻa Sīsū ke māʻolunga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni, ke mau fakamoʻoni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku pule ia ʻi heʻetau moʻui fāmili. Fiefia ke fakaʻosi ʻaki ʻeku talaloto ʻa e tohi Siosiua. Fanongo mai ki he lau ʻa e ongo muli ʻo ngata he fitu, ka u lau atu ʻe au e valu. He ko e tohi ni ʻo e fono, ke ʻoua naʻa mahuʻi ia mei ho ngutu, ka ke fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho mo e pō. Koeʻuhi, ke ke fai ki he ngaahi meʻa ʻoku tohi ʻi ai, he ko ia te ne ngaohi koe ke monūʻia ai ho hala, pea te ke toki fai fakapotopoto. Sami, ʻalu ā, he kuo mau tuʻu hake ke mau muimui atu. Mau fakamoʻoni, kuo ke tā e hala ke mau muimui atu kiate koe. ʻOfa lahi atu kiate koe. ʻOku ʻikai ke u tangi koe ʻeku mamahi. Kuo ui koe ko e polopolo ki loto hēvani. Fānau, kuo taki ʻe Sami ʻa e hala lelei talu heʻene kei siʻi ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ke tau tuʻu ʻo hiki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fāmili. ʻOku mahuʻinga ki heʻetau moʻui. ʻOfa lahi atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, pea kuo ne toʻo atu ʻe ia ʻa e mahakonga lahi, kae tuku pē ke u fai pē kiʻi manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni. ʻOku ou manatu ki he konifelenisi, ʻikai ko e taʻu kuo ʻosi ka ko e taʻu atu. ʻOku ou hū mai ki he holo ko ē naʻe fai e konifelenisi, pea u lava atu ʻo tangutu ki lalo. ʻOhovale pē kuo hū mai e tokotaha ʻo fakalea mai kiate au, tala mai ke u ʻalu ki hē ʻo totongi homo ua. Pea u lue mai, ʻoku ou haʻu sio atu, ʻoku ou hoa tuʻu mai, pea u pehē atu, ko e hā e moʻua ʻoku meʻa, naʻa hā e meʻa siasi naʻe teʻeki ke totongi. Pea u lue mai, tala mai ʻe hoa kiate au, ʻalu pē ki ai. Ko ʻeku lue mai, tala mai ʻe he kaumeʻa, haʻu ʻo totongi homo ua, naʻe tala mai ʻe Sami ke ke haʻu ʻo totongi homo ua. ʻIkai ke ʻilo mai ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻeku fiefia loto heʻene fakalaulaunoa mai kiate au. Kuo u haʻu ʻo totongi. Pea u lue mai ʻoku ou pehē atu, Sami, ʻikai ke ke fie haʻu ʻo tala ki ho faifekau ko e ʻuhinga ko hoku hoa. Ka ke haʻu kuo tala mai kia au, tala mai ʻe ia, ʻikai, tuku pē faifekau ia, ʻalu koe ʻo totongi. Pea u lue mai ʻoku ou manatu Melie ki he taimi ko ē naʻe mālōlō ai ʻa Mele, talamai ʻe hoku hoa kiate au, naʻe talamai ʻe Sami ke u ʻalu ange ki he faiʻanga lotu ʻa Lāsoni ʻo pick up ia he 6. Ko u talaange, sai pē ia, heʻikai ke ne toe manatuʻi ʻe ia. Ta toki ʻalu atu fakafuofua pē taua. Ko fē, talamai ʻe hoku hoa, te ke ʻalu pe te ke nofo, ko e 6 naʻa ma lea ki ai. Ko u heka pē pea ma haʻu. Mahalo naʻa ma aʻu mai ki ai kuo toe pē miniti ʻe 2. Ko ʻene hoko pē 6, ko ʻene lue mai ia. Heka hake ki he kā mo ʻene kata. Pea ne pehē mai, kuo ke paasi. Ko u nofo pea fakakaukau, ko e faifekau eni, toe faiako, pea kuo toe fai sivi. Samisoni, naʻa ku haʻu pē au ʻo ʻilo ko e fāmili, pea u tā ki Tonga, pea u talaange ki heʻeku fineʻeiki, ko u toki ʻilo eni ʻoku ʻi ai haʻatau fāmili ʻe lotu moʻoni. Talamai ʻe he fineʻeiki, ko u ʻilo pē au e kau meʻa ko ena. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku ou hoko ai ʻo tatau mo koe ke sio mai ʻeku fānau, pea nau monūʻia, pea nau lau tāpuaki ʻo hangē ko ia ʻoku mau ʻi ai he ʻaho ko eni. ʻOku mau lau tāpuaki. Ko e koloa mahuʻinga ko ē mei he ʻOtua kiate kimautolu. Ngaahi tāpuaki kotoa pē ko ke lea ʻaki kiate kimautolu. Ko e lotu, ko e meʻa ʻoku moʻoni. Pea kapau ʻoku ke fai noaʻia e lotu, ʻalu koe ʻo ʻai ha meʻa ʻe taha, mo e maumau ho taimi. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ko e ngaahi lea fakalotolahi ʻoku ke fai. Ko e taha au he fānau fakalaumālie ʻa Sami. Pea ʻoku ou kei ako ngāue pē, taliangi ki he Palesiteni, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, taimi kotoa pē ʻoku ʻalu ange ai ki homau kiʻi faiʻanga lotu, pea fai ai ʻene vahevahe, teʻeki ke vaeua e vahevahe ʻoku pehē mai ia kiate au, ko e fuʻu havelu koe, pea talu ai pē ʻeku kata. Ka ko e taimi kotoa pē, ʻoku ou talaange ki ai, haʻu maʻu pē ʻo ʻeke mai kiate au, ko fē faifekau, ʻoku ou talaange, haʻu pē koe ʻo ʻeke au ta fāmili. Talamai ʻe ia, ʻikai, ʻoku ou ʻalu pē au ʻo ʻeke faifekau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia he ko e tamai ko eni, naʻe mahino kiate au, ʻoku mahulu hake ʻa e kakai ia ʻa e ʻEiki ʻi he fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ko ia ʻe Samisoni, naʻa ke talamai he ʻaho ko ē naʻa ke ʻalu ange ai, ke naʻa ma haʻu ai ʻo piki koe, ʻoku ʻikai ke mālōlō ʻa Mele ia. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe talamai ai, ʻoku ke hiki, pea u pehē, ʻoku ʻikai mālōlō ʻa Sami. Haleluia. Te u nofo holo pē homau ʻapi, ka ʻoku tuku pē hoku loto ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē. Pea te inu melie ai mo ʻemau fānau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa lahi atu ki he Palesiteni, kae pehē ki he toenga fanga tehina, tangikina, fanga tokoua mo e fāmili hono kotoa. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Jesus, hallelujah. Fakamolemole pē Palesiteni, mai pē ki miniti ʻe 2. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu he tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e fakafāmili ʻo e efiafi ni. Fāmili kae ʻumaʻā e kaungā pilikimi. Ko e tuʻu ko eni, ko e tuʻu pē ʻi he māfana. Mālō. Talu ʻeku lava mai ki he ngaahi fakafāmili ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Sami, mo fanongo he ngaahi manatu melie. Ko au foki ʻoku ʻikai ke u manako au ke u tuʻu ha aoaonga ha kakai ʻo fai ha lea. ʻUhinga pē ko hoku ʻulungaanga, ʻoku lahi ange ʻeku mata tangi he taimi ʻoku ou lea ai. Ka ko e pō ni, fakakōuna pē au he māfana, heʻeku fanongo he ngaahi manatu melie fekauʻaki mo e tangata ni. Fāmili, ko ʻetau omi ki he fonua ko eni, ʻoku tau toki feʻiloaki pē he fāmili ha meʻa ʻoku hoko, pe ko ha kātoanga. ʻOku ʻikai ke hangē ia ko ʻetau nofo ʻi Tonga. Ka ʻoku fakamāfana ki he motuʻa ni ʻeku fanongo ki he ngaahi manatu melie mo e ngaahi hingoa ʻoku ou toki laveʻi ko e fāmili. Ko e motuʻa ko eni, ko ʻene fekauʻaki pea mo Sami. Kapau ko e tafaʻaki e faʻē ʻa Sami, ko ʻeku tamai ʻa Sami. Pea kapau ko e tafaʻaki ʻene tangataʻeiki, ko ʻeku kui ʻa Sami. Pea kapau leva ʻe fakafoki ʻetau manatu ki he kamataʻanga ʻo e fāmili ko eni, te u ui ʻa Sami ko hoku maʻanga. Kapau te mou fanongo he tupuʻanga e fāmili ko eni, naʻe tupu ia mei ha ongo maʻanga, pe ko ha ongo tauteina, ko Samisoni Moala Kaufusi, pea mo Lēmeki. Ko e tangata ko eni ʻoku fakahohaʻa ko Lēmeki Moniati. Ko e fakatauhingoa mo au ki he ongo tangata naʻe tupu mai ai e fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e pō ni, te u lava pē ke tala ko hoku maʻanga eni ʻoku mālōlō. Ka heʻikai ke u lava ʻo tala ko hoku maʻanga, he ʻoku faʻa tamai ʻe Lupe mo Kaufaki. ʻOku ʻi ai foki ʻetau faʻa lea ʻoku pehē, ko e maʻanga sai ē, ko e maʻanga kovi ē. Pea ʻoku ou ʻilo pē au kapau te ma maʻanga he pō ni, kuo u ʻosi ʻilo pē au homou tali. Ka kiate au, moʻoni pē ia. Ka ʻoku ma sai lōua pē maua. Pe ʻoku ou kovi, ka ko e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Sami, ʻoku ne ʻave lōua ai pē maua ki he lelei. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu he pō ni ke fakamālō atu ki he tamai, ki he kui, pe ko e maʻanga ko eni. He tōkaki kuo ke fai, lave monū ai motuʻa ni kae ʻumaʻā e fāmili. Te u ʻaho folau, ka mau feinga atu ke mau maʻu ha vaevaeua ʻa e ngaahi manatu melie ʻoku fai he pō ni. ʻOfa atu Palesiteni Tangikina, pehē ki he Tonga fāmili, pehē ki he kāinga fononga pilikimi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Leveleva e lea. Haleluia. Ko e hā te mau ʻomi? Ke fakahā ʻe loto ʻaki ʻemau houngaʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e hā te u ʻomi ki he ʻōlita? Ko e hā ʻeku lea, ʻe ʻOtua, ke fetongi ʻaki hoʻo fuʻu ʻofa? ʻeku feilaulau. Mālō hoʻo ʻofa mo e meesi. ʻEiki huhuʻi. Mālō ʻEiki ʻoku huhuʻi. Pea ka ʻosi. Pea ka ʻosi. Pea ka ʻosi. Meʻa kotoa. ʻOi, ʻikai ha lea. ʻIkai ha lea feʻunga. Pea ka ʻosi ʻeku meʻa kotoa. ʻOi, ʻikai ha lea. ʻIkai ha lea feʻunga. ʻO, pea ka ʻosi. Pea ka ʻosi ʻeku meʻa kotoa. ʻOi, ʻikai ha lea. ʻIkai ha lea feʻunga. Hallelujah, hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the name of Jesus. ʻOku lelei ʻa Sihova. Amen. Ko hoku hingoa ko Tailasa Siasau. Hallelujah. Pea ko Tavita ē, pea ko Tolini ē. Ko ʻeku talaloto, naʻa mau ʻi he ngaahi siasi kehekehe pē mautolu ia. Naʻa ku mama foʻou au, ʻikai ke ʻilo ki he ongo fafine ko eni. Ko ʻemau ʻuluaki haʻu ia ki he Penitekosi, naʻa mau haʻu Penitekosi, ko e faifekau ʻi ai ko Samisoni Lenati. Ko e ʻuhinga ia naʻa mau haʻu ai ki he Penitekosi. Hallelujah. Pea neongo pē ʻoku mau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ka ʻoku mau Penitekosi pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE Samisoni Lenati, ʻofa mai ʻa Lualala. Ko e, naʻe ʻi ai e ʻaho taha naʻe ʻalu ange ʻa Samisoni Lenati kiate au. Ko e hala ko ē ʻoku mau nofo ai ko e Parkland Road. Pea 254, pea 276. Pea nofo leva ʻeku, ko e kiʻi talaloto pē. Nofo ʻeku taʻahine ʻi 254, mau nofo mautolu he 276. Talamai leva ʻe Sami kiate au, Tailasa, haʻu muʻa ʻo ʻomai muʻa e ʻapi ko ena ke ma hiki atu maua mo Mele ki ai. Pea u talaange, ʻio, ʻoku sai ka te u ʻalu ʻo talanoa mo ʻeku fānau. Pea u talanoa mo ʻeku fānau, nau loto lelei ki ai. Talamai pē ʻoku sai ʻaupito. Hiki mai leva ʻeku taʻahine mei ai ki he 276, kae siʻi nofo ʻa Sami mo Mele ʻi he 254. Pea u vale pē ʻoku ʻalu atu he ʻaho ʻe taha ʻoku tuʻu mai ai ko e for sale. Pea u pehē, ʻoiauē, mahalo ʻoku siʻi hiki ʻa Sami ki ha feituʻu. Pea u toki fanongo ai ʻoku falemahaki pe ko e rest home, ʻikai ke u maʻu ki ai. Ka u toki ʻohovale pē talaange kuo siʻi hiki ʻa Samisoni Lenati. Samisoni Lenati, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa te u fakamatala ki ai, ʻa e ngāue ʻoku ke fai maʻaku mo hoku fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hoʻo talamai pē te ke fie hiki mai mo Mele ki hē, ʻio, loto lelei pē homau fāmili mo hoku fānau ki ai. Hiki mai leva ki he 276. Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ʻo e houa ko eni ke u haʻu au ʻo ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kiate koe he mau moʻui ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ʻapi ko koe naʻa mau kamata ʻi Penrose ʻa e foʻi toko tolu ko eni. Pea ʻoku mau kei hokohoko atu pē. Neongo ʻoku mau ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe, ka ʻoku mau kei hokohoko atu pē ʻi he nofo pē ʻi he ʻEiki, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku te mau fai atu pē kiʻi hiva, fakamolemole pē te mau fai atu pē kiʻi hiva, ʻikai ke toe fakalōloa, te mau fai atu pē kiʻi hiva ʻi he efiafi ko eni. Heiʻilo ki he ongo meʻa, ki he ongo kaunanga ko eni, pe te mau, okay. ʻIkai ke na toe fie lea. hono lelei pea mo hono fakafiemālie. ʻA e nofo fakataha ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. Vakai ki hono lelei pea mo hono fakafiemālie. ʻA e nofo fakataha ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. ʻOku tatau ia mo e lolo mahuʻinga ki he ʻulu, ʻa ia naʻe tafe hifo ki he hala kava. ʻIo, ko e hala kava ia ʻo ʻĒlone, pea ʻalu hifo ki he kapa hono ngaahi kofu. ʻOku tatau ia mo e lolo mahuʻinga ki he ʻulu, ʻa ia naʻe tafe hifo ki he hala kava. ʻIo, ko e hala kava ia ʻo ʻĒlone, pea ʻalu hifo ki he kapa hono ngaahi kofu. ʻOku hangē ko e hahau ʻo e ʻāmoni, pea hangē ko e hahau naʻe tō ki he moʻunga ʻo Saione, naʻe fekauʻi ai ʻe Sihova ʻa e monūʻia ko e moʻui taʻengata. ʻOku hangē ko e hahau ʻo e ʻāmoni, pea hangē ko e hahau naʻe tō ki he moʻunga ʻo Saione, he naʻe fekauʻi ai ʻe Sihova ʻa e monūʻia ko e moʻui taʻengata. ʻA e monūʻia ko e moʻui taʻengata. ʻA e monūʻia ko e moʻui taʻengata. Mālō. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ka tau fakamolemole pē, ʻikai ko ha talangataʻa eni ia ki he tuʻutuʻuni, naʻe ʻosi fai foki ʻeku lea ʻaʻaku kimuʻa. Ka ko e ʻuhinga ko e foʻi hiva naʻe manako ʻaupito ʻa Sami, naʻa ne hanga fakatonga e foʻi tau e hiva ko eni, naʻe hoko ko e tāpuaki. Pea ko e miniti ko eni te u ʻoatu ʻe au ia, ko e miniti ia ʻa e kau fefine ko eni. ʻOku ou kole atu ke mou kātaki mai kimuʻa ni, ke tau hivaʻi e foʻi hiva ko eni. Ko e hiva kuo ʻosi ʻilo pē ʻe nautolu, naʻa mau ʻosi ʻilo pē ʻi Kalevale. Pea ko e foʻi hiva ko eni, hanga ʻe Sami ʻo fakatonu e fakalea he veesi tau e foʻi hiva ko eni, naʻe hiki ʻe Sīsū ʻi Kalevale. Pea naʻe hoko ko e tāpuaki. Pea ko e hingoa ko ē ʻo e siasi ko eni ʻo Sami he kamata e ngāue, ko Kalevale. Pea ʻoku tau tui pē mahalo naʻe hanga ʻe Sami ʻo fakahingoa mei he hiva ko eni. Pea ko e kole atu kia Haitenisia kae pehē foki kia Manukia. Ko kimautolu ko eni ko e kau eni he fānau ʻa kimautolu ʻa Sami he taimi ko ia. Ko e toki ʻilo eni he ʻaho ni. Toki ʻilo eni he ʻaho ni tā ko ē naʻe nofo pē kiʻi fefine mei Hāsini ʻo fakasio holo ʻi he taimi naʻe laka holo ai. Ko e meʻa naʻa ku fakapaleʻi he ʻaho ni ʻoku ou fanongo he ngaahi meʻa foʻou, ē? Mau feinga atu pē heni. Ko e meʻa ʻoku sai ʻemau hiva ʻoku pehē ni. ʻOku ʻikai ke mau leʻo ua, ka mau leʻo tolu, fā, nima mo e ono. Pea ko e ʻuhinga ia te mau hiva atu e foʻi hiva ko eni. Ko e ʻuhinga ko e foʻi tau e hiva ko eni, ʻe fai liliu ia ʻe Sami ʻene liliu ʻaʻana. Ko e hiki ʻe Sīsū ʻi Kalevale ʻetau ngaahi mafasia kotoa. Tāpuekina mo e ʻEiki. Ko e ʻai Lāsoni, ke fanongo mai ko e tama ko eni ʻoku leʻo ua, nau fakaholomui kātoa. ʻA ia ʻoku fiemaʻu leva ke nau haʻu ki he lotu. ʻOfa lahi atu. Mālō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Haleluia. Tuku muʻa ke u kamata ʻaki eni. Tāpuni ʻe Tēvita ʻene lotu ʻi he Saame 19 naʻa ne pehē ai. ʻI he lea Hepelū ʻoku pehē, יהיו רצון אמרי פי, עיון לבי לפניך. השם צורי וגואלי. May the word of my heart and the expressions of my mouth find favor before you, O Lord. Thank you, Lord. My rock and my redeemer. Jesus. Tuku ʻa e vavanga ʻi hoku loto, mo e lea ʻi hoku ʻau ʻi ngutu, ke anoano melie kiate koe ʻa e ʻAfiona makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Kole ke u fakamalumalu atu pē tala fakatapu kae ʻatā mo e motuʻa ko eni ke fai pē ha manatu masani. Koeʻuhi ko e toketā ko eni. Ko hoku hingoa ko Rabbi Leo Taholi, Leo Takuki. 1985, naʻa ku fou mai ʻi heni. Sami mo Mele naʻa na tali au, malaʻe vakapuna. ʻAho ʻe ua heni pea u ʻalu ʻi ʻAositelēlia. Māhina ʻi ʻAositelēlia pea u toe foki mai, Sami pē mo Mele naʻa na tali au. ʻIkai ke sola ʻa e toketā kiate kimautolu ʻi Tonga, kae pehē ʻi Nuʻusila ni. Foki mai mei ʻAositelēlia, foʻi meʻa pē ua naʻa ku fakakaukau ki ai. Ko e ʻalu ʻo ngāue, pe ko e foki ki he ako. Sami Lēnati pē, naʻa ne ʻave, ʻikai ko e koleʻi, ʻave fakahua ko e Kolisi ʻo Ōtāhuhu. Kolisi naʻe ako ai ʻa e Palaimisitā ʻo Nuʻusila ni, David Long. Ko mau kehekehe ia, Sitivi, Lāsoni mei hē, ʻave pē ʻe he toketā au ki he Kolisi ʻo Ōtāhuhu. Taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai e lotu ʻi Nuʻusila ni. Ko au, pea mo e faifekau ko ē, Samisoni Vaotangi, pea mo e ʻilamutu ʻo Sami. Ko Fiu Fakaʻata ʻoku ʻi ai ki hena, ko Sione. Naʻe ui pē ko Sione Fatai. Ka naʻe ngāueʻaki ʻene hingoa ko Sione ʻOfa. Ko e foʻi toko tolu ia ʻa Hale. Mau ʻalu pehē holo. Ko e mālō pē ʻemau kei hao, taʻe tau faleʻi mautolu ʻe Sami. Kae kehe, ko e tokoni ʻa Sami Lēnati ki he fāmili ko eni ʻa e tamai mo e fineʻeiki, lahi faufaua. ʻIkai ke ngata hono fakahū au ki Kolisi ʻŌtāhuhu, kole ʻemau pepa, Samisoni Lēnati. Mau ō ki he ʻōfisi ʻo David Long ʻi Mercury Town Centre. Samisoni Lēnati. Tā ʻi muʻa ʻi he meʻa kotoa pē. Aʻu ʻo ʻomai ʻeku tamai ʻo fakanofo ʻi he ʻapi ʻo Sami Lēnati, babysitter kia Christopher Jones. Ko e ʻofa ia naʻe fai ʻe he toketā ko eni. ʻIkai ke lava fakamatala. ʻOfa he fāmili mo e taʻefāmili. Ka ko e uho atu ʻa ʻene moʻui, ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko ʻene moʻui ia, ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Foaki nima ʻa e toketā ko eni mo hono fāmili. ʻIkai ke lava fakatatau, ʻikai ke lava fakamatalaʻi. Tau ʻosi maheni kotoa pē ai, fanongo ki he ngaahi talaloto eni. Ko e tokotaha ko eni naʻe līʻoa ʻene moʻui, ko e ngāue kia Sīsū. Fakaʻosi e manatu masani. ʻIkai ke ha meʻa ko e manatu melie he tikisinale ʻaʻaku. Ko e manatu masani. ʻĒmeni. Manatu masani. Fakaʻosi ʻaki eni. Ki he ngaahi lelei naʻa ku fou mai ai. Tuku ke fakateunga pē ʻe he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakatahaʻi kitautolu. Faitāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, pea ʻaho ni ki he kahaʻu. Mālō, Palesiteni, maʻu faingamālie. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. ʻOku makehe ʻa e efiafi ko eni. What a special evening for us. ʻI he efiafi ni, ʻoku tau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻetau fanongo mo toe felongoaki mo e ngaahi fofonga ne fakafoki ʻetau manatu ki he kamataʻanga ʻo e ngāue fakapenitekosi, pe ko e Assemblies of God, kakai Tonga ʻi Nuʻusila ni, hangē ko ʻetau fanongoa ngaahi tamaioʻeiki ko eni, tau fakatokangaʻi ʻe naʻe toko tolu, naʻe ui ko e toko tolu ʻa Hale, ka ʻi he ʻaho ni ʻoku Hale maʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e toko ua, ko e tokotaha ʻoku kei Hale pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke mou fakatokangaʻi ʻeku ʻasi he efiafi ni. Ko ia ai ongo ua, ko e mou kumi mai tama ʻe taha ko ē ke maʻu mai ke kakato. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻOku fiefia lahi ʻaupito he efiafi ni. ʻIkai ke te u tuku ange kiʻi faingamālie, koeʻuhi ko e taʻokete ko eni, siʻi folau mai ia pea mei Tonga, pea ʻikai ke ngata ai foki, ko e tamaioʻeiki eni ʻoku hingoa kakato tatau tofu pē mo e tangataʻeiki ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu. Hangē ʻoku mou fanongo he ʻohake ia ʻi he hisitōlia e fāmili, ko e ʻulu ia e fāmili, pe ko e uho ia e kamataʻanga ʻo e fāmili ko eni, pea ʻoku tau fakafetaʻi fakamālō ai ki he ʻOtua. Fakaʻamu ange kiʻi faingamālie ko eni kia Samisoni, Faifekau Samisoni Fatai, ʻe toʻo e faingamālie. Mālō ʻaupito. Kole pē ke tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻE ʻomi ha kiʻi faingamālie maʻa e motuʻa ni ke fai pē ha kiʻi manatu melie, nounou pē, koeʻuhi ko e faʻētangata ko eni. Ka ko e tamaioʻeiki faitōnunga ʻi he lotu, ʻoku tau lave monūʻia ʻi he ʻaho ko eni. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē, mo kimoutolu ʻa e siasi ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Koloa lelei kuo tau ʻinasi ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Melie e meʻa kotoa pē ki heʻetau fanongo, pea ʻoku fakamoʻoni pē ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻamelie ia, ʻoku ʻikai ha tuʻatamaki. Ko e ngaahi ongoongo mālie ʻoku tau fanongo ai he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tau situʻa ki ai, pea pehē foki he pō ni, ʻoku ʻikai ha manatu tamaki ia koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Naʻa mau ʻilo pē kimautolu, fānau ʻa e fanga tuofāfine, ʻoku ʻikai ngata pē ko e fānau foki ʻa hono fanga tokoua. Naʻe ʻikai filifilimānako ʻa ʻene ngāue, ka naʻa ne fai tatau kiate kimautolu hono kotoa pē. ʻOku tau fanongoa e ngaahi manatu melie ʻo e ngaahi ʻaho he ʻaho ni, naʻe ʻikai kehe ia ki ha kakai. Tau fakamoʻoni, ko e tamaioʻeiki, ʻoku ʻikai ha manatu tamaki ia ki heʻene moʻui, talu ʻene tupu hake. Kehe ia pea mei he ngaahi talaloto ʻoku tau fanongo ki ai, naʻe ʻi ai ho ʻaho, naʻe ʻi ai hoku ʻaho ʻoku ʻi māmani, naʻe toki fakafoki mai au he tangataʻeiki faifekau. Ko e hisitōlia ʻo Samisoni Moala Lēnati, naʻe ʻikai hano taimi ʻona ʻi māmani ke ne ngāue maʻa e moʻui ʻo e māmani ko eni. Talu pē ʻene tupu hake, naʻa ne moʻui pē ʻia Kalaisi. Pea naʻe fai pē ʻene ngāue ʻo makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. Koeʻuhi he naʻe nofo maʻu pē ia he ʻofa ʻa Kalaisi. Hangē ko e fekau, naʻe ʻikai mamaʻo ia meia Kalaisi he taimi kotoa pē ʻene moʻui. He naʻa ne ʻilo he ʻikai te ne faʻa malava ia ha ngaahi meʻa, kapau he ʻikai kau ia mo Kalaisi. Ko ʻeku manatu melie ia ki he faʻē ko eni. Ka naʻe Ope pea hulu atu ʻa e fua fatongia naʻa ne fai. ʻIkai ngata pē he fāmili, siasi, maheni, koloaʻia pe tuʻutāmaki, masiva pe maʻu koloa, naʻe ʻikai fakalautangata. Ka naʻa ne fai ʻe holi hono laumālie ke tau aʻusia e vīsone mo e misiona ʻene moʻui, ʻave tautolu ki he ʻapi. Ko e motuʻa ni, ko e taha pē au e fānau hono fanga tuofāfine. Ko hono tuofefine ko ē ko Lesieli ʻEniketi Fatai, ko e fika nima au heʻene fānau. He ko au naʻe ui ia, ui hoku hingoa ʻo fakatatau pea mo e hingoa ʻo Samisoni, pea naʻe tau hingoa au kiate ia. Taʻu 1970, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ha manatu ki ai, kinautolu muʻaki. Ko e taʻu fakafuofua pē mahalo ko e 21 taʻu ia ʻo Samisoni. ʻOku ne lolotonga ʻi Fisi ʻo ako Tohi Tapu. Ko e 21 taʻu ia. Fakatauange ke tau vakai ange ʻa e kei talavou naʻe ʻikai hano kuonga fakamāmani he talavou. Naʻe ʻosi pē pea mei he ako he kolisi, hoko atu ki Fisi ko e ako Tohi Tapu. Ko e taʻu 1970 naʻe fanauʻi ai au, ʻaho 18 ʻo Sune. Naʻe fai pē ʻa e fakaʻānau ʻa ʻeku faʻē, ko ia, ko e meʻa pē naʻa ku fanongo ki ai. Ki siʻi tamaioʻeiki ko hi mavahe pea mei he fānau pea mo e fāmili, fakapaea he ako, ke siʻi fakahingoa ki ai au. Pea naʻe fakahoko ki ai. Naʻa ne tali lelei. Ka ko e makatuʻunga ia ʻa e fakakaukau neongo ʻa e ngaahi fatongia, pau pē ke lele mai. Pea naʻe anga pehē ni ʻa e hisitōlia e fakakaukau e haʻu. Naʻe maʻu e tala ko e anga pē ʻa e fakakaukau ʻa e palesiteni, ngalingali naʻa fai pē ki he uike ʻeni ko eni ʻo fakakakato ki he fatongia fakaheka folau ʻo Samisoni Lēnati. Pea fai leva e feinga ʻo maʻu e kiʻi sea ki he Pulelulu, ko e fai Pulelulu. ʻOku ou fokoutua ʻoku kei mohe. 12 ia, ʻoku fafangu mai hoku hoa. Ko e taimi eni ʻoku liliu mai ke toki fai ki he Tokonaki ʻaho 20. Kau talaange, feinga ʻeku tikite ke ʻunu pē ki he uike kahaʻu. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ha sea ia. ʻIkai ke toe lava ia ke liliu. He ʻoku ʻi loto ia he houa 48. Kau talaange, tuku pē ke u ʻalu. He ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e fokotuʻutuʻu. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e toe kiʻi fakalahi atu ʻeku mālōlō mei he ngāue, kole pē hono fakalahi, ke u lava aʻu ki he uike kahaʻu kau toki foki ki Tonga. Fokoutua pē ʻi Tonga, fua fatongia pē mei Tonga. Pea lava lelei ia, pea ko e tuʻunga ia ʻe lava mai, ʻo muʻa taha mai pē au he kau folau mai mei Tonga ki he meʻa fakaʻeiki. Ka ʻoku ʻikai ke u laveʻi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga lelei, ʻa e palani ʻa e ʻEiki. He ʻoku ou haʻu ʻo fanongo ʻi he ngaahi manatu melie ʻo fekauʻaki mo e tamaioʻeiki, ʻoku ʻikai vā mamaʻo ia pea mo e fakakaukau ʻa e motuʻa ni ki he ngaahi lelei kuo fakaʻinasi ʻaki kitautolu pea mei he ngaahi ngāue lelei ʻa e tamai ko eni. Naʻe toki maʻu hoa ʻa Samisoni, ʻi heʻeku sio ʻi he ngaahi pepa ngāue he 1971. Pea mo Mele, ʻo ʻi ai e fānau ko eni. Fakakoloa ʻoku fai ko e fānau mo kimautolu kotoa pē, naʻa ne feinga ke liliu kimautolu. Koeʻuhi he naʻe ʻi ai pē homau taimi ʻo mautolu ʻi māmani. Sio atu he ngaahi meʻa ko ē, ʻalu he ngaahi meʻa ko ē, ka ko e taha ʻene taumuʻa ke fakaʻutahaʻi mautolu ke mau muimui he vīsone ʻoku fai. Kae fakafetaʻi, tau fanongo he efiafi ni, tokolahi taha ia ʻo kimautolu, mau nofo ki he ʻEiki. ʻO aʻusia e visiona mo e vīsone ʻa e tamaioʻeiki, mo e sevāniti ʻa e ʻEiki ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e koloa mahuʻinga ia kiate au, manatu melie ki he ʻofa mo e faitōnunga ʻa e tangataʻeiki. Mau lave monū ai. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu, Samisoni Feituʻuna, moʻoni ʻoku ke ikuna koe ʻa e tau lelei. Ke taau koe pea mo e ʻaloʻofa ʻa e Tamai. ʻIkai te mau hanu, ʻikai te mau lāunga, koeʻuhi ʻoku māʻoniʻoni pē pule ʻa Sihova. ʻOfa lahi atu, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā siʻi fānau, fāmili, pea mo e siasi, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leva e malanga, kae tatau atu. Haleluia. ʻE fai ʻetau fakapasipasi fakalāngilangi ʻa hotau ʻOtua ʻi he efiafi ni, fāmili. Pea mo e loto houngaʻia ʻi he meʻa fakaʻofoʻofa ʻoku tau fanongo ai. We are so humbled just to hear all the testimonies, to hear the impact and the influence, which is something that we testify to solely based on our upbringing and the love of this great man, wonderful servant of the Lord. Pea ko e, kiate au ko e fakakoloa lahi taha ʻo e efiafi ko eni, ke tau ʻilo ʻoku ʻave lāngilangi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau hiki e tangata, ʻoku tau ako mei he ʻulungaanga mo e kalatoa ne tuku mai, mo e legacy kuo tuku, ʻene foaki, pea maʻau pea mo au, ke hoko atu ʻaki ʻeta fononga mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko e tāpuaki lahi ia kiate kitautolu fāmili ʻi he efiafi ni. ʻOku ke monūʻia, ʻoku ou monūʻia. Tau fanongo ki he leʻo ʻo e faʻē ʻi he efiafi ni. ʻI he fakalata e taimi ʻoku ʻiloʻi ai, ko e toe māfana ange ʻa e fetafeaki, ʻa e feʻofaʻaki ʻi he toto, koeʻuhi ko e toe ʻi ai ʻa e moʻui, mo e fakamātoato ʻa e tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakalata taha ki heʻetau moʻui fāmili, ke foaki e moʻui, ke meʻangāueʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fai hono finangalo, he kuo ofi, kuo vave ke ne toe hāʻele mai. Haleluia. ʻOku fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē angalelei ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Haleluia. Te tau hiva fakaʻosi mai pē kimuʻa ia. Fai ha lotu fakaʻosi ʻi he efiafi ni. ʻUhi pē ko ʻetau taimi. Manatuʻi ange, hili ange pē ko eni ʻetau lotu fakaʻosi, ʻe tuku ange leva ki he ʻulumotuʻa, ke ne ʻomai kiate kitautolu e fanongonongo mo e tuʻutuʻuni, ke hoko atu ʻaki ʻa e ouau ki he uike ʻoku ʻamanaki atu ki ai. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angaʻia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē, ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko e mau fufuluʻanga ʻoku kalanga ʻekina, ʻa ko e maʻanga. ʻAtaina ki māmani kotoa pē, ki māmani kotoa pē. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani ʻi hoku laumālie holi. Pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata, ʻa e ʻofa taʻengata. ʻĒmeni. Fakaafeʻi heni hoku tehina, Salesi Lenati, ʻi heʻene fakahoko ha lotu fakaʻosi pē maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻAfiona, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō lahi, lava lelei fatongia he efiafi ni ʻOtua. Mau ʻilo Tamai, ko e lava pē ngaahi meʻa ʻaho ni, ko ia pē ko e Laumālie ʻAfiona. ʻOmai kiate kimautolu laumālie anga fakatōkilalo. Neongo ʻemau tōnounou, mau humu he ngaahi meʻa kehekehe, ka ʻoku mau fakafetaʻi ko e ʻOtua mo e ʻaloʻofa ʻAfiona. ʻOtua mo e kelesi, ʻOtua fonu tāpuaki. Pea ko e ʻOtua ko e fakalelei, ko e ʻOtua ko e fakamolemole, ko e ʻOtua ko e fakafoʻou. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻe Tamai, koeʻuhi ko e lava lelei e fatongia he efiafi ni, koeʻuhi pē ko ho sevāniti. ʻE Tamai, ʻoku ʻikai ke mau ʻi heni ke mau hiki tangata. Ka ʻoku mau ʻi heni pē ʻEiki ke fakafoki atu e langilangi mo e ngeia mo e kolōlia ke fakateunga pē huafa ʻAfiona. Huafa lavameʻa, ka ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito mo e angalelei ʻo e meʻa fakakilalo. Faingamālie ko eni ʻoku tukuange ia ki he ʻulumotuʻa, koeʻuhi pē ke ʻomai kiate kitautolu. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. ʻI he hūfanga ai pē ʻi he fakatapu ʻosi hono aofaki, kae fakahoko atu muʻa ʻetau fanongonongo ki he efiafi ko eni. Tau fakamālō ki he tokotaha kotoa pē ne fai ngāue he efiafi ko eni, tau houngaʻia, tau houngaʻia ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku fai he ʻaho ko eni ʻe he ʻEiki ʻi he moʻui ʻa e kakai, pehē ki heʻetau moʻui kotoa. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou sio ʻoku ʻi ai e keke ʻoku ʻomai ki heni. ʻI he hao ʻa leva tau hao, ko e ngāue ʻosi ko eni. Tātaha tautolu, ʻe tā fakataha tautolu he palesiteni he ʻaho ni. Ka te tau hao ai pē koeʻuhi ko e Mālō ʻaupito ʻulumotuʻa. Ko e fakahoko atu ko eni, ko e birthday, ko e ʻaho mahuʻinga eni, ko e birthday eni ʻetau palesiteni. Pea ʻoku ou kole atu pē ke tau taha ua tolu pē, pea puhi keke, pea tau hiva leva happy birthday. Ko ia, mālō. Taha, ua, tolu. Right now, I'm just gonna ask our dear pastor, man of God, Friday, to come and please pray for our president at this moment in time. Just lay your hands. Thank you, Pastor Friday. I want to ask those that can stand, if you can, please do stand. Let's stretch your hands towards this man of God. I know that it is odd. It is not the usual to sing happy birthday when your dad is in mortuary. But we know to be absent from this body is to be present with God. I believe that Dad is looking on this president right now and he's saying, "Son, you can do this." And so, Reverend Lawrence, God's got you. Dad is proud of you. Mom is proud of you. And we are proud of you. And what we sang here tonight is a blessing from God, that the Lord will give you long life, that the Lord will keep you more than 77, because this generation needs you. Father, in the name above every name, the mighty name of Jesus, Father, we come before you and bring your servant, the president of this movement, Reverend Lawrence. We celebrate his life. On his birthday, we celebrate his life. We know, Heavenly Father, that Dad would have loved to be here. Mom would have loved to be here. But we thank you that they are here in spirit. We can feel their blessing. We can feel their presence right now. And Lord, as the body of Christ, we ask that you give your servant long life. We ask that you shall give him the desires of his heart. Father, we pray that you grant him good health from the sole of his feet to the top of his head. We pray divine health. We pray that as for this, he will live long to fulfill the plans and purposes of God for his life. Father, we ask in the name of Jesus that the vision that you have given him for this movement shall come to pass. Thank you that the vision is for an appointed time. And though it tarries, though it lingers, though it delays, it shall surely come to pass. May it come to pass for this man. We pray for his family. We pray for the wife and the children. We pray for the rest of the eldership of this church, the rest of the body, the board, and the leadership of this house, that they will know the favor of God. Father, we thank you. Lord, as your servant, I decree upon this man. Your word says, when Uzziah died, when King Uzziah died, Isaiah saw the Lord. Father, we thank you that even as Dad has transitioned, may Reverend Lawrence see the Lord in a new way. May this man see the Lord in a new way in the name of Jesus. Father, we thank you for Elijah who has transitioned to be with you. And now we thank you for this Elisha. We decree and declare a double portion of your anointing, a double portion of your power in the mighty name of Jesus. We thank you that Moses has gone, but now Joshua, arise and take the people across the Jordan to the glory and honor of your name. Father, we thank you for the promised land that every person that belongs to this movement has. We ask that under the leadership of this Joshua, they shall inherit what God has in store for them in the mighty name of Jesus. So, Father, every battle that comes, fight for your servant. Every arrow that is thrown at him, we pray you deflect it. Defend him in the name of Jesus. We decree and declare no weapon formed up against him shall prosper, and every arrow and every tongue that is sent, we condemn it, because he is the heritage of God. Father, we thank you. We decree on this birthday that Reverend Lawrence is the head and not the tail. He is above only and not beneath. I pray wherever his feet shall tread, he will possess. Whatever word come out of his mouth shall be a prophetic word that shall come to pass. Whatever he touches, let it prosper in the mighty name of Jesus. And so we give you the glory. We give you the praise. We give you the honor. We pray that this would really be a happy birthday. In Jesus' name. Amen. And amen and amen and amen. Bless you. ʻIo, mālō ʻaupito, kātaki mou meʻa hifo ki lalo. ʻE fakafoki leva ki he ʻulumotuʻa, mālō ʻaupito Steve. Mālō ʻaupito e. Ako e, te mo fakatokangaʻi e putu ko eni. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi. ʻOku tau malanga fakaʻevangeliō, ʻoku tau talaloto, ʻoku tau hiva testimony mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku tau hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko eni ʻoku tau aʻu ʻo hiva birthday. Tau hanga ʻo break ʻa e meʻa ʻoku tau fou ai ʻi māmani, ʻoku tau hanga ʻo haʻihaʻisia ʻetau haʻu ki he putu. Talamai foki ʻe Sīsū ke hā, tuku pē ʻa mate ke tanu ʻa mate. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku tau fakahikihiki ʻOtua ʻoku tau fiefia. Ko ʻoku tau tau pē fakatokangaʻi hake talu mei he kamata. ʻOku kehe ange eni ia ʻa e hiki atu e tangataʻeiki. ʻOku tau fai atu e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fōmolo ia ke anga ʻetau putu fakatonga. Ka ke ʻilo e fakaʻamu e ʻOtua mei he meʻa kotoa pē. Everything is about him. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou pehē ai tā ko ia pē. Ka ʻoku ʻi ai ha putu, tau fakafetaʻi kia Sihova. Amen. Ka ʻoku fakatokangaʻi he ʻaho ni tau iku mai ki he birthday ko eni. Oh, tā ko ia. Tau hiva fiefia ki he ʻOtua koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku fakamālō atu, kātaki pē kapau toe malanga atu. Palesiteni, mau ʻilo ko e mau ʻosi pē pō ni he fāmili, pea mau puli ai pē, mau toki ʻasi mai pē he pō tanu, pea mo e pō ʻapō. Kae kehe ko e anga pē ʻa e lau, ka ʻoku ou fakamālō atu fāmili, mālō muʻa hoʻomou lava mai. ʻĒmeni. Fakamālō ki he kau faifekau, fakahoungaʻi ʻaupito. Mei he fānau, kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine, mo e fanga mokopuna, mo e fānau e fanga tokoua. Ko e ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ko e penisini he taimi ni lolotonga mamafa fakaʻulia. Ka ko e ʻuhinga ko ho loto ʻaki hoʻo meʻa mai ʻoku mau fakahoungaʻi. Ke fakamoleki mei he penisini ko ia ke haʻu ke tau kaungā fiefia, kaungā fakahoungaʻi e kiʻi fānau ko eni, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku nau fou ai. Pea ko e fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻikai ke u lau hingoa, he ʻoku ʻikai te u laveʻi pe ʻe ngalo ha taha ʻiate kimoutolu. Ka ko e tala atu pē mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ko e fakaʻamu ia, ko e meʻa kotoa pē is about God. Ko e meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki pē mo Sīsū. Pea ko e hangē ko e meʻa ko ē naʻe lau ko eni he taumuʻa ko eni ʻa e tangata, moʻui ʻa Samisoni Lēnati, tā naʻe ʻikai ke ʻi ai hano taimi ʻona ʻi māmani. Ke ʻalu ki he fale hulohula, pe ko e ʻalu ʻo disco. Tā ko e meʻa ʻena blessing pē ʻene moʻui. Hangē ko e lau ko ē ʻa Paula, fakaʻamu ange au ʻoku ou tokotaha pē. Ke mou hangē ko au, ʻo singikolo ka lava ke maʻu e sino, ʻatamai, laumālie, fakahikihiki ʻaki ʻa Sihova. Tautolu ia, ʻoku tau, ʻa tau ngaahi hoa, e ngaahi taimi, pule hoa, he ngaahi meʻa, he taimi ni, ʻo hangē pē ko ia, ʻoku pehē ko ē he taimi ni. Kae kehe, ko ʻetau fanongo lelei mai he efiafi ni, fakaʻosi atu ʻetau fono, ko e fanongonongo eni ʻe hoko atu ki ai ʻetau polokalama. Pea naʻe fakahoko mai mei he palesiteni, pea ko e anga eni ʻa e fanongonongo eni te tau hoko atu ʻaki ʻapongipongi, ʻoku ne fakaʻamu pē fakamālō atu kiate kimoutolu, fiemaʻu pē ke tau maʻu ha mālōlō ʻapongipongi, ko e teu e Sāpate mo e ngaahi lotu. Pea, mei hoko leva ki he ʻaho Sāpate, ʻaho 14, ʻo ki he hoko ʻa e 7 ʻi he holo Samani Pulepule, mahalo pē ʻoku mou meaʻi lave e holo ko ia. Pe ko e fika 30 ʻi he Robertson Road ʻi Mercury. Hoko e 7, ʻe kamata leva ai ʻa e failotu ko eni, ʻa Samisoni Lēnati, pea ʻe kamata ai fakalele leva he toenga atu e ngaahi polokalama ko ia ʻi he ngaahi siasi. Ka ko hotau pō ni fakamālō atu, tau lava, tau fiefia, ʻoku maʻu ʻetau ngaahi taimi ke tau hiva, ko ʻetau talaloto, ko e manatu melie. Pea ko e ʻuhinga ko e hoko atu ia ngaahi polokalama ʻi he hoko atu. Pea ʻi he Sāpate, Mōnite, Tūsite, Pulelulu, fakahoko mai e lele failotu ai ʻi Samani Pulepule pē. ʻI he taimi 7 efiafi, pea hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, ko e meʻa kotoa ko ē hoko atu ko eni, ʻoku fakalele ngaahi polokalama ʻa e siasi. Pea ko e fakaafeʻi he ʻikai ke tuku ai ʻetau haʻu, tau kaungā hoko atu e fakafiefia mo e fakamālō ki he ʻOtua. Pea ʻi he ʻaho ki ʻApulelulu ia, pea ki he ʻaho Tuʻapulelulu leva ko e ʻaho 18, ʻoku fai ai e ʻapō e putu ʻaho 18. Fai ia ʻi he falelotu tatau pē Samani Pulepule Centre. Pea ʻi he ʻaho 18 ia he 7 efiafi ai pē. Kamata ai, pea lele pē, pea mo e ʻapō, pea toki maʻu pē taimi ko ē ʻe tuku ai. Pea ʻaho Falaite leva ʻo Sune ʻaho 19, ʻi he 9 pongipongi, ko e final service ia ki he tamaioʻeiki, pea ʻe kei fai ai pē ʻi Samani Pulepule Centre ʻi he ʻaho Falaite. Pea ko ia ko e polokalama ia ʻoku fakahoko mai, pea ka toki ʻi ai ha liliu, ʻe toki fakahoko atu pē he lolotonga lele ko eni ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻosi fakahoko atu. Pea ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea taimi tau mātuku he pō ko eni, fakaʻuli lelei pē ki ʻapi, naʻa vale kuo hoko ha ʻekisiteni ki he meʻalele. Pea ko e mau lotu ia, ko e ʻuhinga ke lava mai fakahoungaʻi, mau fakahoungaʻi ʻaupito ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou tui pē ko ʻetau polokalama ia he efiafi ko eni, pea ke ʻi ai ha toki liliu, toki fakahoko atu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻOtua ʻEiki ʻofa lahi atu, mālō. Ui au ʻa e ʻofa taʻemalau, fai mai ʻe Sīsū kia au. ʻOmi kotoa, ʻosi mai ʻa langi ke fakakoloa au mei ai. ʻE lotu lelei pē ko eni ʻa e tamai pea mo e kui ko eni, ne fakatahataha ʻia kitautolu. Kole pē ke tau hanga pē ki he lotu, tāpuakiʻi ʻa kimuʻa ia pea hili ange pē ko eni, ʻe kole pē muʻa ki he kau faifekau, hono kotoa, muʻomuʻa atu tangataʻeiki tokoni taki, tangataʻeiki sekelitali, pehē ki he siʻi kau kesi, ʻoku nau ʻi heni fakataha pea mo kitautolu, siʻi kaungā faifekau, pea muʻomuʻa atu kimoutolu kimuʻa ia, pea toki hoko atu ʻa e fāmili. Ke tau lotu. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻoku ke kei faitotonu pē koe kiate kimautolu. Fai tāpuekina siʻi fola nima ʻoku fakahoko, fakamakapuna ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina ia pea ke fakafoki, pea ke fakalahi ki ai ʻa e meʻa fakatatau mo e palōmesi ʻo e folofola. Kae tuku ange kimautolu ke mau hakahaka pea mau sio fakamamaʻu ki he ʻAfiona, ʻo hangē ko e sio fakamamaʻu ʻa e tamaioʻeiki ʻoku ne fakatahataha ʻia kimautolu he efiafi ni. Tuku ā ʻEiki ke fakamonūʻia e meʻa kotokotoa pē. Toʻo mei homau ʻinasi maʻu e ivi, pea ko e hoko atu ʻemau tauhi angatonu ki he ʻAfiona, ke ʻaʻau pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito. ʻOku toʻo pē hoku loto. ʻOku fiefia au moʻou he tuʻuapō. Puke nima au Sīsū, ʻo taki ki he maama, ke u māfana. Sīsū. Ne u manatu ki au ko e angahala, ne u heno ʻa pē ʻo fakatauki mala. Mole ʻeku ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Fonu ilifia mo fihi hoku hala. Ne u manatu kia au ko e angahala, ne u heno ʻa pē ʻo fakatauki mala. Mole ʻeku ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Fonu ilifia mo fihi hoku hala. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli. Fakafoki au ki ʻapi, ki he Tamai. Ke u nofo maʻu mo ia hono taloni. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Mālō Sīsū. ʻE ʻEiki, ko koe pē ne u haʻo ai. Ko e ʻofa ʻaʻau ia, ko e ʻofa pē ʻoku lahi. Fakafetaʻi ʻEiki, hoʻo fakahā mai ke u hao mei he mate ki he moʻui taʻengata. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli. Fakafoki au ki ʻapi, ki he Tamai. Ke u nofo maʻu mo ia hono taloni. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli. Fakafoki au ki ʻapi, ki he Tamai. Ke u nofo maʻu mo ia hono taloni. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Care for me. Sīsū. Ne u manatuʻi au ko e angahala, ne u heno ʻa pē ʻo fakataukiʻimala. Mole ʻeku ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Fonu ilifia mo fihi hoku hala. Ne u manatuʻi au ko e angahala, ne u heno ʻa pē ʻo fakataukiʻimala. Mole ʻeku ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Fonu ilifia mo fihi hoku hala. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli. Fakafoki au ki ʻapi, ki he Tamai. Ke u nofo maʻu mo ia hono taloni. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Mālō Sīsū. ʻE ʻEiki, ko koe pē ne u haʻo ai. Ko e ʻofa ʻaʻau ia, ko e ʻofa pē ʻoku lahi. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo fakahā mai ke u hao mei he mate ki he moʻui taʻengata. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli. Fakafoki au ki ʻapi, ki he Tamai. Ke u nofo maʻu mo ia hono taloni. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli. Fakafoki au ki ʻapi, ki he Tamai. Ke u nofo maʻu mo ia hono taloni. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Ke u hiva fakafetaʻi kuo u moʻui. Fakafetaʻi. Sīsū. Ui au ʻa e ʻofa taʻemalau. Fai mai ʻe Sīsū kia au. ʻOmi kotoa, ʻosi mai ʻa langi ke fakakoloa au mei ai. Sīsū, kuo lahi fau hoʻo ʻofa. Ka ko loto pē ke tali hoʻo founga. ʻIo, te u lava ha meʻa pē ho ʻofa, he ko koe